Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia ta warda bo. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Unda ku bo bira dai suki bo ta mira, yeah. calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta pesey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta pesey mes unda cu bo bira, ta ki bo ta mira? Unda cu bo bira Daizuki bo ta mira. Y Airtec so tinele. From house to house to house. Nobody comes out and help. No one. Gobierno di Aruba. Nos ta pa pueblo. Hey, KFC just dropped something new. Onion rings. Yeah, crispy golden, actually crunchy onion rings. But they didn't stop there. They put it in a wrap and in a brioche bun. Same crispy chicken, same onion rings, same KFC sauce. Just how you want it. Side, wrap, or sandwich. Pick your crunch. Try the new onion rings lineup now at KFC. KFC, finger licking good. Nos di CarQuest ta habri di dialuna pa diabierna di 8 or pa 12 or y di 1 or pa 5 or y mei. Diasabra nos ta habri full dia di 8 or y mei pa 5 or y mei y diadomingo si nos ta sera. Aki na CarQuest bo ta haya pieza pa tur auto. Nos tin auto na Americano, tambe Japones. Loke bo tin mester bo ta haya aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestel pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den car care. Bo por haya tur loke ta laga bo auto hole dushi. Tambe nos tin cosnan pa laba auto y tambe pa pone un brillo extra ariba bo auto. Nos tin nos variedad grandi den taira tambe. Tambe nos tin power tools nan cu ta di marca Fixtech cu ta aki nan so bo ta haya nan y nan ta duradero. Y no lubida nos ta warda boso pa pasa bishita nos na CarQuest. Buscando un compania renombra, certifica y cu ta traha solamente cu material di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of graniet sefta. Y pa hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mix stone. Pa nos contratistanan, nos tin base course, locual ta aproba pa DOW. Perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Ainda bo ta sinta warda pa servicio? Ban online, cu Setar bo por regla tur digital. Serio? Ban online, facil mes. Mi ta paga mi cuenta, facil mes. Ban online, pa mi ta para den rij mas. Mi servicio nan di Setar regla for di cas. Paga bo cuenta, cu Pay.away. Paga online, cu online banking. Regla servicio, cu Setar WhatsApp. Regla mas cos, na Setar kiosk. Hey, ruman, nunca mas mi ta para den rij. Ban online, Ban online, facil mes. Mi ta paga mi cuenta, facil mes. Setar. Cla pa sali, cla pa shop, cu mi Florin Card cashback. Cada swipe, cada compra, haya placa back. Kiko! Awe mi ta sali, mi ta shop, mi Florin Card cashback. Cada swipe, cada compra, haya placa back. Florin Card cashback. Unda cu mi bay, nan ta bisa Johnny, ta bo back. Ta bo back. Semper cu un smile, paso mi ta haya placa back. Haya placa back. Awe mi ta sali, mi ta shop, mi Florin Card cashback. Cada swipe, cada compra, haya placa back. Florin Card cashback. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Usando OxyPlus pa un aña caba, anto OxyPlus di suco, di suco, anto e tin da bon cu suco. Anto cuando ta mi suco, awe mes check suco, suco ta 150 awe. E men di ta hopi bon ta. E men di ta da mi energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes. Sigur sigur. Duna bo espasio eksterior un bida nobo, sin mester hasi henter un renobashon grandi. Kooiman tin e meubelnan di pafó, dekorashon, iluminashon i fèrf pa hasi bo oasis eksterior unu bunita i funshonal. Hasi bo kompra pa bo espasio eksterior den style di Kooiman. Bom di gas bashí dunando bo stress? Say less! Pasa riba esun di bo na Ecogas. Trese bo cilinder di 20 liber bashí, paga solamente 27,50 y cambia esaki pa uno completamente yen. Ecogas, Tanki Flip of San Nicolas, kla pa sirbi bo di djaluna pa djabièrnè di ocho ori mainta pa sinku ori e tardi y djasabra di ocho ori mainta te ku djesdus or di merdia. Ecogas, economico, rapido y confiabel. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos wèpsait officesystemsaruba.com. Bestel i nos ta deliver. Aruba ta hot! Aruba ta hot hot hot! Bo a ripara? Ta hasi hopi calor atrobe! Di juni te september nos ta den temporada di calor. Nos isla ta seco y esey ta impacta bo awa, bo coriente, bo siguridad, bo salud y esun di bo mascota. Elmar y web a uni man pa ofrece e website www.temporadadicalor.com. Bishita e website y siña con bo por ta bon prepara. Cu conocimiento y preparacion nos por combati e calor hunto. Tur weekend ta mescos, calor y un piscina mucho chikito pa nos tur. Pero imagina bo mes un lugar unda tur hende por disfruta hunto, hari y traha recuerdonan nobo. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. I eating with Subway, from night and day. I eating with Subway, fresh every day. I eating with Subway, from night and day. I eating with Subway, with Subway. Drenta paden, traha bo pan, set bo berdura, meinta tren pan. Bin bek anochi pa dal un pizza, promi mi bai dos cookie pa hiba. I walk in a Subway, fresh every day. I eating with Subway, with Subway. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Subway, eat fresh. P&G ta presenta Perfect Wash! Usa bo productonan preferi di Tide, Gain, Downy, Ariel, Dreft y participa pa gana placa cash, shopping vouchers of un LG dryer and washer. Marcanan superior cu ta laga bo paña limpi y olor delicioso. Cumpra dos producto di P&G Laundry y deposita bo recibo den e caha promocional den supermercado participante of WhatsApp. Sea bo ta usa Gain, Tide, Downy, Ariel, Dreft, Prepara pa gana en grande cu P&G su Perfect Wash Campaign. Bishita Facebook page di Compra Aruba pa mas informacion. Copa Mundial a yega! Y awor bo por score for fun! Download bo app di Funmiles y cuminsa colecta bo stempel digital. Haci compras na Lee Sons, Kooyman, Paradera of Curacabay Gas Station, Citgo Palm Beach of Toyota y ricibi bo stempel digital cu cada compra di 25 florin. Colecta un total di ocho stampia pa completa bo cashi digital, asina gana premionan instantaneo manera Funmiles, vouchers y descuento. Esey no ta tur cos! Cada carchi full llena ta bo chance pa gana un Toyota Agya 2026! Hunto cu un aña di seguro completamente gratis di Enya y 600 florin na gasolin. Tambe lo tin premionan grandi manera un set di Porsche Kooiman y 25,000 Fun Miles. No perde bo chance! Cuminsa score awe mes! Pa mas informacion bishita www.funmiles.com. Campaña ta valido te cu 19 di juli. Let's get ready to Hey yo, Damien, bo ta ey si? Dale cu na Wendy's. Lora. Baba Yaga rap. Dale koi den combo. Baba Yaga rap. Pasa na Wendy's pa bin sa bo. Solamente 20 florin. Baba Yaga rap. Ta combo bo tin. Baba Yaga rap. Wak e saus ku ta bin. Baba Yaga rap. Bon por faye, faye. Pa dje chèns di topa Baba Yaga den session. Kumpra bo combo di Baba Yaga, depositá bo resibo na Wendy's. Sinku ganadó ta wòrdu anunsiá dje sinku di desèmber. Baba Yaga combo ta Wendy's, obvio. Den ambiente di mundial eléctrico tene final bo compania local Elmar. Celebrando e energia di mundial. Cu pasion, cu amor, dia den dia for. Destribendo luz pa nos tur den cada hogar ey for. Energia pa mi, pa bo, p'e, pa Aruba hende tur dia. Cu bon energia nos ta goza di wega di mundial. Den ambiente di mundial eléctrico tene final. Ta bo compania local. Feliz temporada di Mundial Aruba di bo compania local Elmar. Bon tardi Aruba, nos ta kla, nos ta live, awor nos ta bai duna bo tur e emocion di e partidazo di awe. Pero warda, tin algo mas peligroso ku e kontra-atake di awe. Mi ta bira un emocion perfecto mi dilanti, burrito five layer, quesadilla den parti dilanteria, anto cinnamon twist kla pa duna su asistencia. Esaki no ta un alineacion, esaki ta e strategia pa victoria. Gol! Game Day Bundle di Taco Bell! Aruba un feliz merdia, bon bini den otro noticiero di Enfoke. Contento di tei hunto cu bosnan un biaha mas pa nos informa bo, entretene bo durante oranan di merdia. Bon bini den nos noticiero. Shona ban come, ban come, Gloria ta warda bo awor aki, na e momentonan aki Gloria t'ey, Gloria ta habri, bo por mira bo pelicula trankil, wak wega di futbol na Gloria, den ambiente, den un sonido fuerte, sinta rustig asina aki y saboreando loke Gloria ta ofrece. PF Chang ta warda bo, Olive Garden, Pizza Pizza, Ice Cream, Lettuce Eat, Y tambe tin e bakery y Starbucks cu tey. P'e muchanan di Stay and Play yega na Gloria. Ambiente tur dia ta loke tin aya na Gloria. Tambe mi ker acorda bo ariba Taco Bell hombo tambe ta den ambiente di mundial completamente. Si! Game Day Bell Bundle e ambiente di Mundial 44 florin bo ta un kos bon kargá pa bo bai kuné. Esei ta ku Taco Bell ku ta warda riba bo na Santa Cruz, na Playa i tambe riba Sasaki i tambe na Noord. Aruba, meskos mi kier a bisa bo ku figo na Bubali tambe t'ei ku kumindanan e pasta. Bo mes por krea bo mes un pasta. Figo ta na Bubali tambe i e ta keda na Dakota. Bin awor aki, bin figo, bin lunch. Red Fish, ariba e Sasaki, e ta keda na Orange Plaza i bin saborea bo piská. Dos ochenta, seis seis, seis seis ta e number di telefon di Red Fish. Bin kome na Red Fish Awor aki, Aroneis den Lifen, kumindanan saká bo dilanti pa djesun florin ku sinkuenta sèn, ya bo tin bo tayo di kuminda bon kargá pa bo bai kuné. Kowloon Restaurant, restaurant chines mas popular na Aruba. Yama nan awor aki pidi kuminda, 582 49 50, awe ta djaranson, awe ta djaranson. Nan ta warda bo, dining room tambe ta habrí te ku nuebe di anochi. Bin kome na Kowloon Restaurant, un dushi restaurant pa bo saboriá un bon kuminda. The Grand Fish ta keda dilanti Seaport Casino. Nan ta habri, nan tin bon sopi, nan tin dos diferente sopi. Nan tin sopi di seafood, sopi di piská. Sí, anto nan tin tambe e escargot i nan tin tambe mussels, nan tin surf and turf, piská kòrá. Tur kos nan tin pa bo aya na The Grand Fish dilanti Seaport Casino. Subway, bo ke un wrap, bo ke un sop, òf bo ke tambe saboriá un. Un salada, Subway tei tur kaminda rònt di nos isla pa bo kome fresko i saludabel. Café Marily, kumindanan krioyo arubiano. Ora bo pasa Santananan di Playa bo ta topa ku rotonda, korekto? Bo pasa e rotonda nei, sinkuenta meter despues na bo man drechi bo ta haye. Marina Pirata, epa! Bon notisia mi tin pa bo, Marina Pirata awoki ta habri pa lunch. Dos or e ta habri. Dos or kaba nan a disidí ku tur dia, ku eksepshon di djamars, nan ta habri pa lunch di dos or en adelante. Ke men bo ke lunch, bo ke late lunch, bo ke lunch dos or, bin Marina Pirata i nan ta keda habri te ku dies or di anochi. Bin, Marina Pirata! Awor habri mas trempan pa bo saboreá. Ke mi awor adelante, ora mi kaba ku enfoke, mi ta sali bai Marina Pirata. Kentucky Fried Chicken! Finger licking good! Sabroso! Esei ta Kentucky Fried Chicken, e galiña sabroso. Sí, bo por haye sinku pida, nuebe pida, djesinku pida i bintiun pida, pero tambe tin two piece dinner, three piece dinners, five piece dinners. Bin serka nos. Aye nan un dje Kentucky nan bin saborea bo galiña. Aruba su loteria, loto di dia awe ta para na un premio di 58 mil. Loto 5, 600 mil florin. Mini Mega Plus pa djabierna, 200, 380 mil. 380 mil. I kòrda riba wega di katochi, kòrda riba e Lucky Tree, Instacash na bo rebendedor preferí bo ta hung'é, e mashin mes ta saka e ganadó. Tambe, mesora mi kier a kòrda bo riba Marichi Printing, e lugá ku ta print bo shirtnan pa bo nèchi nèchi, pa asina bo bisti. Marichi Printing, 586 8989 ta e number di telefon di Marichi Printing, 586 8989. I e shirtnan di Mundial, ta aki bo ta haye dry fit of tambe e otro tela ke men un ta 20 florin e dry fit ta 30. Ami ta konseha bo kumpra e dry fit. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Bo tin gana di lunch awe merdia e kuminda prepara ta warda bo aya na Eden Garden. Fo'i mainta ocho nan ta habri ku un tremendo koffie, un tremendo desayuno p'e komunidat di Aruba. Esei ta Eden Garden Coffee House. Hardcore Fitness Center. Hardcore Fitness Center tambe ta ei pa bo, pa bo hasi ehersisio. Tene bo kurpa den kondishon for di sinku or di mardugá kaba te ku dies or di anochi. Bin bira miembro awe i train. Bingo Aruba, tur djadumingo abo tambe por hunga bingo. Sí, hunga bo wega di bingo di Bingo Aruba. Bo ta kumpra bo ticketnan Setco Boulevard, Setco Esoville, Setco den Kaya Grandi òf yama nan 699 99 10 kuater i nan ta bin deliver e ticket pa bo. Esei ta Bingo Aruba. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfecto pa tur momento ta di Pringles, sabornan nobo ta riba mercado. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo, unda ku abo yega, den supermercado, cualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina, e cuminda pa bo mascota. Sí, Friskies ta pa e pushi, Dog Chow y Puppy Chow ta p'e cacho. Prolift, bo mester di forklifter, bo mester di pallet jack, nos showroom ta keda na Eagle Bowling. Nobo nobo nan ta. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu e normanan internacional. Testnan di sanger, testnan di sanger pa check bo colesterol, test bo sucu, tambe testnan antigeno prostatico, testnan di triglicerides, testnan di sushi pa preveni malesanan di tripa. Tur esey ta posibel na Laboratorio Familiar. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino ta e casino cu abo mester bishita pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Molen, e ambiente tey te cu tres or den siman, te cu cinco or seis or den fin di siman. Esey ta Molen. Molen ta warda ariba abo. Tambe pafo tin un truck pa bo saborea bo cuminda. Food Fit, Birkenstock, sandalia confortabel pa bo pia. LG Smith Boulevard, mira nan aki, nechi nechi, Fin Comfort, Birkenstock, Hush Puppies, Caprice, tur ta warda ariba bo. Y mescos mi kier acorda bo tambe ariba Backstage Salon pa bo haci bo manicure y tambe bo pedicure. Si La Moderna pa cusi pueblo, nan tin paña pa henter famia. E muchanan ta bay forma parti di e graduacion, awel Nan mester ta bon bistí. Si ta mucha hòmber o mucha muhé, bon bistí. Nan tin pa bo e pañanan pa bo graduashon, pasobra ta momentunan inolvidabel den e den e proseso di bo bida. Anto ora e pañanan pa graduashon, bo ta haya nan aya na La Moderna, e pakus di e pueblo di Aruba. E sapato, e karson, kamisa, dashi, shimis bunita, pa asina bo yu ta bon representá dia di graduashon. La Moderna tine den Kaya Grandi. Em, tambe kòrda ariba Island Finance, kòrda ku na Island Finance bo ta buska un préstamo, bo ta preparando un bon fakansi, awèl na Island Finance abo bo buska e plaka ku bo tin mester pa asina bo bai dal un dushi fakansi. Esei ta Island Finance ku ta warda riba bo, buska bo préstamo, prepara bo biahe i naturalmente kusa prepara tambe pa bo tin un dushi fakansi ku un bon zakgeld di Island Finance. Um, Cool Squad. Tene kuenta ku Cool Squad ta keda na San Nicolas. Sí, Cool Squad ta keda na San Nicolas i Cool Squad kier a anunsiá mesora e Summer Sale di Boreal. Sí, bo sa kuantu kosta e airco? 499 florin. 499 florin. Summer Sale. 499 eldo, bo ta haya bo airco di 12,000 BTU. P'esei bo tin ku probechá awo ku e Summer Sale di Boreal, ku ta un bon airco, di Cool Squad ku ta keda na San Nicolas. Chènsnan pa bo kumpra bo airco. Tambe Wing Tung Home Center. Abo ta buskando muebles pa bo kas? E lugá ku tin e mueblesnan di mas bunita na Aruba na es momento aki, as we speak, ta Wing Tung. Wing Tung ta warda riba bo. Wing Tung tin seti sala, seti komedó, sofá, kama, kashi pa pone den kushina, kashi pa baño, kashi pa sala, kashi pa kamber, bar di kwartson, marmer, granit, Kosnan pa bo bar, kosnan pa bo kushina, di kas i di bo negoshi, tur tipo di weya, kos pa warda kuminda, kos pa prepará kuminda, un kantidat di kos ku nan tin pa bo, spil, kuadra, bin serka nos, mancha pa hiba paña laundry i prullenbak i hala di kos nan tin pa bo aya na Wing Tun Home Center ku ta warda riba bo dilanti Top Car na Playa. Candle oil. E mihó azeta, e bòter kòrá tapa pretu. Den tur supermarket bo ta haya Candle Oil. Candle Oil, bòter kòrá tapa pretu. Esei ta Candle Oil. Kòrda tambe ariba Bequi Lottery. Bequi Lottery, e loteria ku pa dékadanan ta sirbiendo e pueblo di Aruba wega di katochi, dos, tres, kuater sifra ku premionan bon bon pagá. Sorteo di diario I Superfoor ta di Bequi Lottery. Ecotec bakinan di sushi pa hasi limpiesa rond di kas, nos tin nan pa bo aya na Ecotec. Sí, Ecotec. E bakinan pa bo negoshi i pa bo kas. Alto Car tambe ta ei pa bo. Autonan ku bo ta buskando, un SUV bo ke, bin serka nos, nos ta sera e deal mesora pa bo, pa asina bo tambe por sali kore. ku bo outo di All To Car. Un SUV, un outo eléktriko, un sedan, nos tin tur e outonan aki pa bo na All To Car. Kampion di bo piská! Ey, nan a haya pargo fresko, ruman. Piská kòrá nan a haya kòrtá na mochi. Nan a haya tambe piská kòrá di plato, pasobra el a kaba, nan a haya awe mainta piská kòrá fresko fresko. Tambe nan tin mochi di pikuda, nan tin mochi di dorau, mochi di konofes, mochi di mulato, filèt di piská. Bin kampion bin buska bo piská Awe mes, kampion ta warda ariba abo. E frionan dushi ta warda riba bo na kampion tambe. Frio masha dushi mes, frio di lechi. Tambe na kampion bo ta haya demas di frio, nan tin pa bo tambe pan dushi. Mainta bo ta haya pastechi, kroket, hamburger, ham and egg. Bin seka nos, nos ta warda bo. Smart Systems tin e sistema di kamera i tambe alarma di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. 588 4259 Ta e number di telefon. Kòrda tambe ariba Kooyman. Kòrda bon ku na Kooyman bo ta haya tur loke bo mester pa bo kas, pa bo konstrukshon, pa bo arma bo kas paden i pafó, portanan ku bo ta buskando, modelonan di baño, wc, labamano i kantidat di kos mas. Pa trabou di karpinteria nos tin tur tipo di palo. Si bo kier traha un hardin nos tin tur loke bo mester pa bo garden. Si bo mester tambe verf, nos tin tur color di verf y asina nos tin un cantidad di cos mas aya na Kooiman. E restaurantnan di Wine and Dine tambe ta ei pa bo. Restaurantnan di Wine and Dine bo ta haya Surfside Beach Bar pa bou di cura di airport. Bo ta haya tambe, si bo ta desea, ademas di di e Wine and Dine, e Surfside Beach Bar, bo ta haya Café, Café de Plaza, cu ta keda na Seaport. Desayuno, lunch, dinner. Si bo ke lunch i dinner, awoki na Ke Pasa tambe nan ta habrí den Wilhelminastraat. I si bo ke bai den e área di hotel, nan tin pa bo loke ta e e e e nan tin pa bo sí, nan tin pa bo Sopranos, nan tin pa bo Fishes and More, nan tin Tango i nan tin Salt and Pepper. Ya, tur e restaurantnan aki ta warda riba bo den momentonan aki den e area di hotel. I tambe bo tin Mumba i meskos tambe si bo kier bo ta pasa na Hadicurari ku tambe ta warda riba bo ku breakfast, lunch, dinner. Airtec ta ei pa bo ku e airco nobo ku abo ta buskando. Kora bon ku Airtec tin Midea, nan tin un big July sale. Esei ta na Airtec. Airconan ku ta kuminsá na 549 florin. Airconan Midea. Kumpra bo airco na playa aki pa asina bo tambe bai ku bo airco. Bo por yama nan 583 9944. Nan ta trese airco. Ora e airco yega bo ta swipe o bo ta paga cash. Esei ta ku Airtec. Apex na Barcadera e ta keda. Barcadera, cement, bloki, pavers, klinkers. Tambe bo ta haya Trabounan ku nos ta deliver e material pa bo sin ningun problema. Tuma kontakto ku nos i hasi transfer i bo material lo yega. Post Aruba NV tin e servisio korporativo pa bo kompania di kurir i di bode. Tambe awor aki nos a kuminsá bèk ku e paketenan ku ta sali pa Merka. Nos ta shipping to the US bèk. Atrobe nos ta bèk e servisio di manda paketenan pa Merka. Blossoms Restaurant Ta e restaurant ku abo mester bishitá pa asina bo saboriá bo kumindanan sabroso. Sí, bo kumindanan sabroso ta wardá bo aya na Blossoms Restaurant. 586 3388 ta e number di telefon di Blossoms Restaurant. Un seis sinku ta e number di Forenses. Abo ta envolví den un aksidente ku bo vehíkulo, bo ta yama un seis sinku pa nan bin dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, Tur e informacion t'ey y e proceso pa drecha ta bay mas rapido danki na un 65 di Forenses. A to Z Roof and Home Restorations. Si abo tin problema cu bo dak di cas y bo dak di negoshi, no ta problema, A to Z t'ey pa bo. 741 4810. Atco Heavy Equipment. Ekiponan pisa pa nos tereno. Basha edificio abou. Nos tin nan pa bo y tambe nos ta bende santo. Nos ta bende. Caliche mix, nos ta bende unwash mix stone y tambe granite stone. Tur ta materialnan aproba pa trabounan ku bo mester wòrdu, bo, bo, bo tin ku wòrdu hasi na Aruba. Tur e materialnan aki ta aprobá. Office Systems ta e supermerkado pa tur kos di ofisina na Aruba. Esei ta Office Systems Aruba ku ta warda ariba abo den Frankrijkstraat. Ora bo drenta, personal atento ta kla pa atendé bo i ademas di e personal atento ku t'ei pa atendé abo, mi kier a informá bo tambe ku nan tin mobilario tambe, stul di seto andes, nan tin desk, nan tin tur loke bo tin mester pa asina bo tambe sinta rustig i traha nechi den bo ofisina ku e materialnan di Office Systems Aruba. Nagico, Nagico ta sigurá bo propiedat, seguro di bida, seguro di entiero, seguro di bo vehíkulo i tambe seguro di biahe. P'esei, sigurá bo mes na Nagico. Nagico, sí, Nagico ta warda ariba bo. CarQuest ta keda na Piedra Plat, CarQuest ta keda na Piedra Plat. Sí, esei ta CarQuest. Nan tin tur loke bo mester pa laba auto, bo mester tapijt di auto, bo mester wiper, bo mester tapa di wiel. Nos tin tur loke bo mester aya na unda? Na CarQuest na Piedra Plat. Bin serka nos, nos ta ei pa yuda bo. Taire ku bateria tambe nos ta bende. 24/7 packages. Abo ke bai biaha, bo ke kumpra bo ticket, bo ke un atenshon personal ora bo yega den un luga ku ta atendé klientenan ku ta ku ke biaha, bin serka nos. Nos ta yuda bo ku tur loke bo mester haya na unda na na 24/7 packages. Meskos mi kier rekorda bo ariba Ecogas, e bòti gas chikito nos tin nan pa bo. Esei ta Ecogas ku ta keda na Tanki Flip i tambe na San Nicolas den Bernardstraat patras di ex planta di refresko. Einan nos ta kla pa atendé kada kliente ku loke nan tin mester. Atrobe, kampion ta warda bo ku e pikuda, e mulato, e konofes, e mahimahi dorau, e pargo na mochi, piská kòrá, skamá habrí, esun kla e henter pa bo hasa den den planchanan pa bo saboriá. I tambe filet di piská. Bai kampion, nan ta warda bo. Yuka! Yuka restaurant amo. Nushe restaurant pa bo saboreá. Ora bo drenta Yuka ku bo saboreá un kumida di yuka, bo ta keda bishitá Yuka restaurant. Yuka restaurant ta keda na Havenstraat patras di Royal Plaza. Hopi dushi kuminda, nan tin seafood boil, nan tin roti ku seafood, tur esaki ta warda ariba bo. Tambe mi kier a korda bo mesora ariba. E rijsttafel di Betanbali. Rijsttafel di Betanbali. Betanbali ta keda patras di Royal Plaza tambe. 30 dollar, anto bo ta saboreá e koki 12 dishes bo ta haya. Ke men bin stoma bashí pa bo saboreá bo kos manera mester ta. Um, Aruba laga mi ranka sali ku algun informashon awe. Mi ta kumsa ku pasobra mi a hasi un entrevista ku Minister Dowers i mi tin ku trese algun informashon ku el a trese dilanti. Manera ta konosí e asuntu di stèpnan riba kaya ainda ta presente. Stèpnan riba kaya ainda ta presente. I nos a aserká e mandatario pa asina puntr'é, Minister, bo ta Ba kuminsá ku esaki, ba sali fuerte, nan a tuma hues hasi kens, pasobra ounke ora ku ba anunsiá e doñonan di e kompanianan aki un òf mas a kore yega serka bo pa buska manera pa tòg evitá ku bo desishon òf òf purba pa bo kita e desishon ku bo a tuma di kita e peliger aki for riba kaminda, pasobra nan ta strika miyones pa aña, nan ta strika miyones, pasobra nan mi a bisa, ante ora ei mi ta bisa bo ku ku e basi bo a dal bo stap, e pueblo ta para bo tras, pueblo ta para bo tras, nan sa kon pa haya bo, pasobra nan a yega serka bo komo minister di hustisia, pero ora ku nan a bai korte ku bo a tuma akshon huntu ku polis etsetera, hues a bisa ku nan no tabata sa. Ke men, a nan sa di yega se kabó, pero nan a tuma, asta hues a tuma su mes hasi kèns tambe, pasobra e ta bisa ku nan no sa kon pa yega tampoko seka e Ministeri di Hustitsi pa atendé ku e situashon aki. Esta, hues no por a yega na e ministeri pa asina chèk un ke otro ariba e asuntu aki. Ke men, akinan ta un ta tuma otro hasi, por ta e hues a drumí ideanan na korte, en e ta poko kansá, i e no por a yega na e, ku e a tuma un desishon ku awor aki mester kana un otro proseso, e ora ei minister a pone den Landscourant. Abo konosé Landscourant? Mane, ami sa kita Landscourant. Mi ta sigur ku 80% di nos oyentenan i nos siguidónan na Aruba no konosé Landscourant. Pero. Asina e proseso ta. Esei ta e lei. Konan anticuá, kos bieu. Kaminda ku nèt esei, hende no ta wak. Awel awoki e den bo ta pone i bo ta manda karta pa nan pa avisá nan, pasobra promé bo no sa ken nan ta. Pero awor si bo sa ken nan ta. Pasobra a anunsiá, pasobra ta sa ken nan ta. Nan a kore bin serka minister, despues nan a hasi manera ku nan ta sa. Siendo ku den tur media e informashon a sali. Bon, esei ta e wega ku nan ta hunga. Pero finalmente mester bisa ku e stèpnan ta ei ainda, anto e pueblo ta puntra, yama bai den nòmber dje pueblo bai puntra e ministro, Señor Ministro di Hustisia, Señor Ministro Arthur Dowers, kon a para ku e asuntu aki? Pasobra ketu bai, ketu bai e e e si ketu bai e problema aki ta eksistí, e hende riba kaya, turista ta dal abou desgrasiá nan kurpa, a manda un ayera no, ta manda un ayera di di. Turista dal abou, wak si mi tin kinan. Dame manda un cosa dje dje dianan aki. Esaki ta konan fresco di ayera ku antayera ke dianan aki di tur loke ta pasando ku e asunto di wak kinan un rato. Ku e asunto di stepnan aki ku tin hende kansa i Esaki ta un di nan. No, tin mas, tin mas, tin mas, tin mas, tin mas, tin mas, ruman. Tin mas fresco, fresco pa bo mira kon, kon nan traha sandwich ku otro riba step. Tin mas, tin mas, tin mas, tin mas. Ora mi sigui buska pa bo aki. Pa bo mes mira aki. E pueblo mester wak kon nan aki, pasobra ta pueblo ta manda mi nan. Ta pueblo ta manda mi kon nan aki i ta p'esei mi tin obligashon di pas'é pa pueblo wak. Ami ta, oh, mi ta bisa bo no. Ora mi ta manda bo pa mesora aki ruman. Manda bo mesora aki. Esei ta un. Ok. Bo manda bo nan ruman. Bo manda bo nan wak na un rato. Um, esaki ta imagennan di un par di tempo, pero tin imagennan fresco ke tu bai rentando con e hendenan aki ta move riba calle den forma irresponsabel y un tin manera pa stop e hendenan aki. Esaki ta wak un otro aki. Wak un otro aki kon turistanan mes ta dal abou, desgracia nan curpa ariba caminda y ta hendenan local mes ta baha yuda nan y asina tin mas. Wak kon nan ta kore riba cai aki. Wak esaki. Asina aki nan ta kore. Nan ta bini traha sandwich ariba e ta e ta ah ta kua kua ta kua ah. Ota mane te biskor te bisa e bandi mas dushe e bandi mas gordo e bandi mei mei. Asina me. Mira nan ke ta asina nan ta kore riba kaya ante ora ei e e tur e konan aki ta yega serka nos i nos naturalmente ta notifiká wak nan ta kore aki. Bo ta keda normal? Hm? Esaki ta e e e hendenan ku na nan pais nan ta hasi e konan aki. Awor m'a pisa nan e doñonan pa si boso por kohe e konan aki hiba nan Caracas, laga nan kore ku nan na Caracas en bes di kore ku nan aki nan kaminda ku bosnan ta bin abusá di nos reglanan. Kohe tereno públiko pa traha plaka. Ustedes kohen el espacio público de nuestro país para ganar dinero. Sin pagar. Sin pagar impuestos. La plata sale directamente a la cuenta del banco allá en Estados Unidos. Imagínense. Al pasar mi tarjeta, en ningún banco local está, pero sí en el Banco Internacional. Y aquí también las leyes, todo el mundo durmiendo y ustedes ganan plata violando reglas de nuestro país con esas cosas puestas en lugares públicos que es del pueblo. ¿Ok? Algunos tienen, tenían un precario. Ahora es este, no tiene permiso para poner todas esas, eh, eh, esos vehículos ahí. Y mira cómo camina la gente. Uno tiene que esperar porque están puestas como quieran. Ustedes están peleando uno contra el otro, haciendo negocio. Uno pone tres, el otro pone diez. Y así uno tiene que esperar para poder caminar donde uno, un peatón, la área peatonal no se puede em, usar por los peatones porque ustedes hacen negocio. Vivan en Miami, tienen negocio en Miami, vieron un huequito aquí en Aruba y ven y ponen todas esas porquerías aquí, trayendo un peligro en la calle y hasta para los peatones. Entonces, cojan sus cosas, póngala en la, ¿cómo se llama? Calle de Caracas. Calle, calle Verde, algo verde. No, Sabana Verde. Sabana Verde, Miraflores. No, Miraflores. Se póngala allá para que, para que, para que Diosdado pueda pasear con los militares ahí en Caracas. Póngala todo en Caracas. O lleva uno a Nueva York, a la prisión. Frente a Miraflores, lleva uno para Nueva York, la prisión de Maduro, para que también pasee con, con Cilia. Allá, ve allá a pasear con Cilia. Ustedes todos, todos ustedes. Pero así no está. Pero la escucha, Kiko, compa, mire, minister, compa, para. Puede botar punta, compa, para, pasó. Va a salir duro. Pero ba bira mane, ke a pasa? Ba bira moli, ba dobla, na in cabo di wei steam, papia cu nos un rato. No, loke, si, ta bon pa splika esaki. Nos a, nos a haña dus e kaso i kaminda ku hues ta bisa no mester tolerá pa nan sigui viola lei tanten ku trata nan mas, mas, mas suave, duna nan mas tempu. I esei a punta tambe di ku nos no bai den hoger beroep pasobra ku e tempu ei nos no a sinti ku ta tin un un base ku lo hasi muchu diferensia. Ta anke tin kosnan ku den nos konsepto no ta kuadra, pero tòg nos a bisa nos ta kana e otro proseso. Di e informá nan ku nan mester hala nan kosnan, nos a manda karta pa nan i i nan abogadonan i nan a disidí ku nan no ta hala nan pasobra ku ta nan ta doño di pais. Anto awor aki nos ta bai manda nan nos un otro karta kaminda ku nos ta bisa nan ku si nan no hala nan nos ta lèg nan òp un dwangsom. E dwangsom ta un suma di sinku shen florin pa violashon, ke men kada un di e konan ku nos lopi riba kaya ta bai levera òp un dwangsom di sinku shen florin. E karta ta sali awe pa nan i despues di esei si nan no Kita e karta, kita e kone fi kaminda nan lo risibí e dwangsom di 500 florin. Mi ta suponé ku nan ta bole bai korte, pasobra ku nan ta sinti ku nan ta nan tin forsa pa nan por keda hasi loke nan ta hasi. Mi ta kere ta hopi importante pa realisá ku den nos den nos sistema en prinsipio ora bo ta violá lei bo tin ku stòp. Si bo tin un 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 bisa un toezegging di gobièrnu, si gobièrnu a bisa bo tene oke bo mag di hasi el, ta algu otro, pero si bo mes ta disidí bo ta kuminsá hasi algu ilegal. E echo ku gobièrnu a toler'é. Den esei ami ta diferenciá di opinion ku e hues, ku i foral e tipo di negoshi ku nan tabata tin, ku un negoshi ku bo ta bisa kompletamente inkontrolabel, ora ku i sin ku bo por yega asta hopi fásil na ken ta hasi e negoshi, bo mester para e negoshi ora ku hues ora ku gobièrnu bisa bo. I awor ki nan tin un tiki tempu nan ta sinti ku nan por keda hasi el'e, pero nos ta nos ta nos ta determiná pa kita e kone fi kaminda i nos lo Kita nan tambe fe kaminda, uniko kos ta ke ta tuma un diki mas largo, e ta kana un kaminda mas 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 largo tambe, pero nos tin otro posibilidat manera mi a splika tambe den pasado pa atende ku e stèpnan, pero nos mester bai ora ei sanshoná esnan ku ta usa e stèp. Mi ta mira tambe ku den sierto áreanan na lugar di redusí, mi a mira un toename, dus di lokalnan tambe ku ta us'el, i mi ta mira spesialmente un grupo, mi ta suponé ku nan lo tin sufisiente por ta medio pa nan yega na na mi ta keda nan trabou pero nan tin un kòrda ku tin Arubus tin tin otro tipo di transporte públiko na Aruba dus bo no tin mester hasi kosnan ilegal pa bo yega kaminda bo ta bai anto nos por kuminsá tambe den e aspekto dus di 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 multa i den e dianan ku ta bin ku nos lo evaluá esei tambe pa mira si mes tòg bini ku esei. A bai via Landscourant, esei ta un kaminda esei ta kaminda ku lo tabata deseá pa kana ofisialmente pa lei? No, no, e, e, bo no tin mester di publiké, nos a publiké den Landscourant pasobra ku hustamente nos no por, nos no sa ken nan tur, tur nan ta, no. Dus, nos a publiké den media, meskos ku tur otro bia bo ta hasi, nos a publiké despues den Landscourant pasobra e ora ei e ta ofisialmente publiká, pasobra nos no sa ken nan tur ta, pero eigentlik e, e moda mas normal ta ku si un hende ta hasi algu ilegal bo ta schrijf e aan direkto. I mi tin ku bisa tambe ku ora ku nos a anunsiá ku e konan aki mester hala, nos a haña kontakto ku dos di e doñonan, I pasobra ku nan abogado a manda karta, nos a kontestá nan i bisa nan hala. Mi no ta esei ku manera ku hues a bisa a bin un dia pa otro, no. Ta tin anunsiamentu den media, ta ta tin karta di nan, ta tin kontesta pa nan i bèleswar nos no a duna nan seis luna. Mi no ta kere tampoko ta nesesario pa duna nan e seis luna pa hasi ku ilegal ku nan ta hasiendo e kara hopi tempu, pasobra ku na final di dia tòg e negoshi a mester para. Ku mi ta kore probechá di sa ku tin mas plaka for di dje pasobra ku. Mi ta ta hasi hopi tempu kaba, mi no ta mira ke tin un logika. Mi ta kere ku tin bes e ta mas e ta mas fásil pa bo por si e negoshi ta un negoshi mi ke regular pa bo djis yega manda un karta pa e doño mes. I esei lo a pasa tambe si nos ta sa kena ta. Te na final ainda nos a buska dos kompania ku nos no por a nos ta komod'é ku nan lo ta operá tambe nos no por a haña nan. Anto dor esei Landscourant ta importante pasobra na todo kaso e ta publiká i e doño di e kompania tambe sa ku ku e loke ta pasando. Ta ofisial. Mi ta kere ku ta importante pa realisá si ku e tur hende tabata sa. Mientras tanto e ta di dos so gobièrnu sa òf awor ki nan kaminda a haña sa di otronan tambe? No, na kaminda nos a haña sa di dos mas i i pero nos no por haña nan. Dus nos a publiká den Landscourant pero mi ta suponé ku nan tambe ta na altura di ku tin ku nan mester kita nan konan dje. I ta tin un kompania ku a despues di e sentensia di hues ku no a bai korte a publik pone konan bèk riba kai ilegal i nos a splika nan tambe ku nan mester hala nan i nan a hala nan. Nan a kumpli ku ku e reglanan. I mi ta kere ta importante pa realisá ku tin hende ta pensa ku si nan kumpli ku e reglanan mes, dus sa tin di acuerdo ku no tabata gekeur, pero tin algun di por ehempel e e e scooterachtig nee ku por wòrdu gekeur, mi komo di a wòrdu gekeur, pero si nan a wòrdu gekeur mes, esei no a duna bo derecho di. pone nan unda bo ke, kon ku bo ke, riba kaya i hasi negoshi sin ku bo tin permiso pa hasi negoshi. Si bo ke verhuur e aparatonan aki na hende, bo mester tin un vergunning i esei ta bo ta hañ'el via di DOPV, bo òf bo por hañ'é, bo bini remarke si akaso ku gobièrnu ta haña prudente pa duna e tipo di vergunningnan ei. Ke men no ta asina ei ku E un goedkeuring di un aparato asina òf un keuring di un aparato ta duna bo outomátikamente e derecho di start un negoshi i kuminsá pone nan tur kaminda riba tereno públiko. I habri un negoshi na KVK di e tipo di vehíkulonan aki no nifiká ku bo por subi kaya? Tampoko. Meskos ku tin e ta bisa mi tin un negoshi di V-wagen anto nan ta kore ku A-wagen. Tampoko ta asina ei. Mi tambe por habri un negoshi di di tur sorti kos. Mi por habri un negoshi di bende arma. Sena ke men ku mi tin un permiso pa mi por bende arma na Aruba. Bo ta komprendé ke men e e e e ku hende mester realisá nan mes ku e kona ei no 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 ta bai asina. E bo tin ku kumpli ku e rekisitonan ku ta wòrdu stipulá den nos leinan. Manera ku nos sigui menshoná, ta pasobra habri un negoshi na KVK di outo di hür ke men ku bo por hür outo. Bo ta komprendé? Sí. Pasobra bo tin un per bo mester un permiso di DTP pa bo tin e V-wagennan, V-nummernan pa bo hür bo outo. Anto bo tin di kumpli ku sierto eksigensianan tambe, los for ku bo tin e permit na KVK. Asina ta bai. Sí, pero. KVK ta daba un permiso pa establesé un negoshi. Negoshi, sí. Na Aruba. Na Aruba. DTP ta daba un lisensia ku bo por hür outo òf bo por brinda sierto servisio. Ami tambe bo bin buska bo na kas, mi sa bo na mi di hacerlo. Sí. Pero ta servicio di taxi mi ta dunando bo. Mi mi mester bai DTP pidi un licencia di taxi pa mi por cobra hende pa mi hiba nan di lugar A pa B. Anto e unico co cu e huez ta bisa y minister ta bisa e no ta di acuerdo cune pero minister mester realisa si cu si mas tarda den e conan aki Di actua. Bo ta bay haña gewoon terecht. E hues Awor, bisa bo awor mi por- pregunta e hues ta, bisa bo pa sí. tur e añanan bo no tin urgencia. Paki bo tin urgencia awor? Sí, papia di añanan. Mi gusta wak den pasado con cosnan ke inicia. Ki momento, ki ora e fenomeno aki a lanta cabes aki na Aruba? Pasobra nan a bisa si dado momento mi ta yami cu un minister, manera señor Arthur Dowers, bisa mi, Godfrey, bo ni mag di tin permit di tin e e-steps akinan, mi ta cambia, mi ta cambia di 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 idea. Mi ta bin cu bais e ora ey no. E bai si ta legal. E bai si mi por kore ku Sí, riba pero bo kaminda. mester un mil bais riba strip kaminda hende No, ta kana. tampoco. Esei Tampoco. esei ta un esei ta problema Bon, esei tambe ta un problema. Pa mester un lugar unda bo ta pone bo bicicleta. Pero kon e cosa aki a kuminsá? Kual e Era manifestacion? cosa ku un kompania. Anto despues Oy nan a Dangui, mira no? tempo di minister Dangui. Pasobra mi mi mes tabata tei ora ku el a wòrdu introdusí, ami ku Dangui mes a kore riba un. Un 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 kompania bin fecha afó òf un kompania lokal? Un no, tur hende a keda chafó. Tur Ah, e idea tur bi ta e manera idea wòrdu hendenan di eksportá. Venezuela Sí. biba na Miami, na Merka, anto nan a mira un buraku kinan, nan a biba na Aruba, pasobra Aruba ta hopi trankil, Sí. nan a disidí ku bin ke negoshi Aruba. Oké. Un a kuminsá, di dos a bin, i despues el a bira un kanser, pasobra un a bin por ta ku sinkuenta, despues e mesun ku a bin ku sinkuenta a bin ku shen mas, e otro ku a bin su tras a bin ku doshen, i despues si Godfrey pone tin un kompania, el a pone sinku einan dilanti por ehèmpel di un hotèl, Anto ora Speed ta bin pone dies of diesinco, Pet ta bin pone binti, pasobra bo mes sa, ami mester resalta mas, e no ta koe di mi pa mi nan usa. Anto asina ku a keda bai, keda bira un porkeria riba strip, ariba kaminda, peliger, dal den outo di hende, muchanan ku no por para responsabel ni pa nan mes, ta dal outo di hende, dal den taxi, dal den outo, hotelnan ta keha. Ku nan ta lanta mainta tur komentá den nan lobby dilanti nan hotel, nan tin ku Mi ta wak mira kon nan, nan ta bisa nan benta nan unda ku ta. Asina, te ora esaki ta loke nos kier? Anto e doñonan, abosonan ta kere ku esaki ta normal, esaki ta Venezuela? No! Esaki ta Aruba. Nos tin regla pa atendé kuné. Nos tin regla. Si na Venezuela tin regla y bosnan no ta respetá e reglanan aki, esei ta bos asuntu. Pero esaki no ta un república di banana. Laga nos komprendé esei bon. Ba bin Aruba, bo ta biba bon pasobra Aruba ta sigur. Aruba ta sigur, bo por bin ku bo yunan, bo yunan por sali, bo ta miyonario, bo yunan por sali riba kaya sin ku nan ta sekuestr'é, sin ku nan ta hòrt'é. Bo tin zwembad den Kurai kas. Tur esei tin. Ta Aruba bo ta, pasobra Aruba ta un pais safe. Anto woki bo santa bin, bos ke strika plaka, bos ke hasi kiko, viola regla, pone boso negoshi ariba kaminda públiko sin permiso, anto niun hende por bisa boso Pero nada. ta varios a sinta mira la e kosnan ki pasa. Te awor ku Arthur Juist, Dowers a awor dal ku a man akua. duru, anto awor Arthur Dowers ta bira e buman. Dikon pasobra el a, manera ta Sí. bira, e ta bira un manera un gedoogbeleid. Anto, Sí. anto e ora bo ta haya bo ku tipo di konan aki. Bo komprende? Awel, pero E ta kana den kaminda i pueblo ta pidi Dowers, pasobra ta pueblo a reakshoná i pueblo a bati man p'e na momento ku e ta tuma desishon aki ku wak kinan bo bo kana, unda bo ta kana. Pero bo a mira desgracia ku e señora Danki Señora tabata ku e een turista een ta dal bo persoon tur dia ja dikoi. Pasobra si ta algu mas grandi no lo bo a ñabu ku Konsul General di Merka la sali fe Kòrsou bini kinan i atendé ku nos, lo ta tin bastante Esei nos ta problema. warda? No, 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 Ah. nos a konosé, mi ke hasi menshon mes, añosnan pasá nos a konosé un situashon asina aki hopi fastioso. Bo ta komprendé? Anto esei sí mi ta kere ku nos mester por evitá. Hopi ta esnan ka bira kara otro manda, wak otro direkshon. Anto awor aki ku Arthur Dowers ke bini ku medida, mester bisa ku tòg ta buska manera di tèrè. Pasobra mi ta, oh, mi ta di opinion, no, Speed i Patrick, ku e aktuashon di e komersiantenan aki, nan ta tèr e Minister di Hustisia. Nan ta trèk e manera ta trèk elastik pa wak te kon leu e ta bai. I mi ta kontentu si ku e ta keda trankil, ku e ta bisa e ta tuma su tempu, pero ya, yamer e ta bai dura por ta un kaminda di seri kalvario pasobra ta un kòrt gedenk tabata tini. Ainda kaso no bai den gerecht in eerste aanleg, nan por teken aan tambe word bai den gerecht in eerste aanleg. Pero pueblo mester ta atento ku sa manda tur e konan aki pa nos, pa nos keda pusha nan pa e konan aki wòrdu usa den korte. E konan aki ta pa hues habri su wowo. Pasobra e hues ta manda un banana tambe sinta aiden, e ta bin tres aña disfruta, famia, auto, kas gratis, bai beach tur weekend, gosa ku yu, pero Tin un kos ta pasa aki nan, bo ta biba ku e kultura Tin un rubiano. kos ku por yuda bo, sa? Loke mas siña den eksterior, ora ku hendenan den un bario òf aki nan, ta un kos ku ta rekordá henter e komunidat, sigur esnan ku ta biba den playa i bai mas pa bo parti nort, lanta un asosiashon ku ta kontra di esaki, manifestá bo preokupashon, manda kartanan tambe korte i pa instansianan konserní i pa gobernador. Anto por ta esaki tambe ta yuda, pasobra den un pais demokrátiko nos ta biba i sigur abo rubiano bibá akinan, lantá akinan i Ta mira kos na bo lugá, bo tin derechi di protestá. No laga ta hues so ta tuma e desishon i mi ta kere por lanta un asosiashon tambe ku ta kontra di e aktividatnan aki. Un otro situashon ta ku e pueblo ta hostiná i pueblo ta puntra gobièrnu, Ken ta goberná? Boso ta goberná pa pueblo òf un fundashon i un hues ta goberná pa e pueblo aki? Dikon? Pasobra di anochi pa mainta, sin avisá, sin dialogá, Ta bai ku un grupo di DOA kargá ku baranka bai sera kamindanan, kaminda e pueblo tin su rancho, kaminda ku e pueblo tambe ke pasa i no por pasa pasobra nan ta bisa no tin un fundashon ku a kuminsá ku un kaso anto hues ku ta trobe e makamba sintá den su stul aya na korte ku no sa kiko ta pasa ta howon haya un storia bunita presentá pa un fundashon ku ta mas korumpí ku loke bo ta kere, anto nan ta disidí ora ei di sera e kaminnan aki ku tur tipo di Baranka. baranka pa Pero Smith. outo no pasa. Bo ta stroba turist di pasa si bo ta bringando UTV òf ATV, mi ta komprondé. Pero un te nan so ta pasa. Pero te te fundashon ku ta yama fundashon di para, te sa eso? Sí, pero esaki ta depende kon. Si abo yam'é den bo tin un hotel, anto bo ta sinti ku bo tin ke hasi algu ku por por bira un problema, bo ta yam'é aden ruman, bo ta papia kuné, bo ta bis'é, ey, mi ta bai sponsor bo fundashon 10,000 florin. Bo sa, anto bo ta, e nan diripente di anochi pa mainta nunka no existi un nèsh di shoko. E koi ta e koi ta posibel, e koi koi ta posibel ke men di E bo ta ta yama den, pasando. bo ta pag'é pa hasi trabou pa bo No, anto. no, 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 nan ta yam'é den, Nan ta anto nan yam'é ta den. smer manteka riba su lep, Aha. anto e ora e abo, e ta bai molestia abo of e no ta bai traha story riba Facebook etcetera Pero bo ke men di kontra mante bo. ma ma manteka di papel. Tambe tin. Ki koló? Awor nan ta smer e, nan ta smer e riba su lep, anto asina ku ta bai, pasobra tin hotel Ku tine kontrolá. Ey, asina aki wak, e mustra bo. Hasi manera esaki Sí. ta e e gai di fundashon. Anto anan tine asina aki wak. Ah, marioneta. Marioneta. E Ah, ta che. manera, Sí, sí, sí. Si abo ta kere ku abo kier traha Harlekijn ku algo Klaasje, sí. den un rooi of un kaminda somewhere rond di bo hotel, ruman bo ta yam'é den. Promé ku e reakshoná, bo mete nan den bisoño. Ey, wake up un rato, bin tende aki. Ey, bin tende aki. E ta akshoná pa bo mesora. Nos e tene, ey, komo por. Kon mi por sponsor, Accionista. kon mi por sponsor bo fundacion? Bo mester 10,000 dollar, bo mester un lens largo bo por saca choco, bo mester algo grandi. Cuenta, Oke, papel di colornan fuerte anto. Tende ki bro, nan ta sponsor anto e rei tur e kone ta keda keto. Pero bo bo ta bai perhudica un pueblo, p'esei mi ta bisa cu e persona aki ta un persona non grata na Aruba. Awor ki bo ta kitando pan di tur e trahadornan cu ta biba di turismo ruman. Sí, sí. Hopi mes mi ta papiando kinan. No un, no dos, no shen, no sinku shen. Hopi hende mes ku ta biba di turismo. Tur e hendenan ku ta pasa ku e jeep, Kargá ku turista. Su mira Si nan, bo ke si. bringa UTV of ATV, mi ta komprondé. Pero bo bo sera kaminda públiko pa bo haya bo kier. Pero Bo ta nan ta bai- hunga ku hues, hasi komo si fuera ariba e kaminda aki por ta tin parha of shoko. Ariba e kamindanan ku tin no. Si bo ke sera ban di kaminda, ser'é. Pero wardam un ratu. E e e jeepnan ku mi ta mira ta kore pasobra nos tabata pariba para pa pa pariba di Palo Amargo, kaminda tabata drag race. Nos a mira e jeepnan aki ta kore, ami ku Benny tabata kore nan ei. Den areanan aki nos mes por a visualisá, mi ta mira palu kaminda paranan ta keda den. Normalmente kaminda flora i fauna Bo ta. ta mira nan ta sali bai piki sushi ku tin bentaha kaminda Korekto. bo sa bai Kaminda awe nos tu bai. kaminda. Sí, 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 korekto. Bo ta mira nan Korekto. ta pasa sali, bo ta mira Ei nan ta alehá. e fundashon ta bai para, ei ban ban yuda ya ku nos haya tantu plaka di sponsor di hotelnan pa nos keda keto, ban buska pasa dos baki anto hasi limpiesa pasobra Sí. einan tambe por ta tin Turista para ta ke para, biba i sí, turista sí, tambe. sí. Bo ta hasié, bo ta hasié. Awel, bo ta minister tene ki, ta ken ta manda anto? Pero nan Ta- a sera e kaminda pasobra e nan ta bisa nan ta trapa para einan anto. Pero para den No, palu nan ta, toch? Supuestamente atrobe A mi ta komprende tin un kos aki, kaso no. den korte anto hues atrobe, Kon e palabra atrobe? Em, prome ku e trata e kaso, e ta tuma desishon. Korte ding. No, no. No. Un, un, un maatregel? Aha, sí, un maatregel, sí. A tom'é, pasobra si no, mester bai paga tanto plaka. Anto mi ta pone mi mes, asina ke nos ta biba na Aruba. Orde maatregel, sí. Anto asina nos tin ku biba na Aruba, ke mi awor ku bo ta perhudiká tur hende, te dia e kaso bin dilanti, ami ta rubiano, brother, ku tur respèt. A yega ora pa nos lanta. Para einan, Bin ku chubato, hale konan ei, musta hues ku aki. Pero bo mester proba ku ta un parti natural ku ta protehá. Te nada i sobre tega. Ken a demostrá, ken por demostrá ku ta un parti protehá Tende, e fei tempu mi taka ta mi tin mucha, para. fei tempu mi ta mucha, nos ta bai pasa riba e kamindanan aki. Bo ta bai off-road djadumingo òf djasabra, òf ora bo ta bai studia afó, bo ta bin pasa vakansi na Aruba pa di dia, bo tur bo ta probechá di kòrda e lugánan dushi di Aruba, bo bai un kaminda traha akinan. Tin kaminda malo, kaminda bon, bo mester un auto ku ta for by for, bo mester tur e konan aki pa bo yega na bo destino. Awor, gobierno ta sera e kon, ta avisa ningun hende, brother. Pero mira Inani, bo no tin para pasobra bo no tin palu. Biologia ta siña bo ku kaminda tin para, kaminda paranan por kome fruta, mata, etc. I nan Un bo ta kaminda nan. tin, ma e ta kaminda ki ta kore, kaminda ta kore bai tur kaminda ta yega, ta off road e ta, off road. Bo no ta pasa riba e matanan, bo no ta pasa. Si esun ku san, esun ku faya, pasa riba beach, pasa riba ku bo ta sanshon'é. Òf bo di ku ser'é ful ku baranka bai ariba, laga un kaminda habrí pa nan kore meimei. Meskos ku den parke tin regla i tur hende ta respetá e reglanan ku tin den parke. Meskos ora bo ta yega banda di e gròtnan ku tin e banda na banda di banda di di parke, tambe tin piedranan meimei. Un auto pasa ki banda, e otro pasa ki banda, no tin ningun problema. Tur kos ta reglá nechi nechi. Dikon einan no por? Dikon awor ke ta perhudiká henter di komunidat? Un hende ke bai su rancho, e no por bai su rancho. Awor na sera di Bani Kapel bai abou i di Lighthouse bai ariba. Bo por pusa e kaminda ki mas. Ke men awor ke esnan ku ta esnan ku ta pompa ku droga, esunnan ku ta trese ku Fiesta. boto, nan sa, polis por drenta, ñu hende por drenta, nan si ta drenta. Awor e ta bisa, na dado momento pueblo mester lanta riba. No ta interesa mi kua gobierno, e tipo di konan aki bo no por acepta nan. Pero mi por sera hanchi di kas tambe no? Mi por sera mi hanchi? No, awe nan ta sera esaki, mañana ta sera otro, asina ke ta sera tur. Pero si nan si permiti nan sera, ami tambe tin mas di sera. Nos ta biba ku paisnan di diktadura, ke men abo ta disidí, bo ta sera tur kos, perhudiká henter e pueblo, pueblo dilanti bisa mas ariba su pais, kaminda e pueblo ta paga belasting, no tin derecho mas. Asina ta. I awor no ta solamente e show ku ta e problema, segun e fundashon ku e Autonan ta lanta stof. Anto e stof ta bai den e kasnan di Tierra del Sol. Anto e hendenan no por ku stof. Ah, no ta alergia. Anto nan a bai korte. Awel, speed kumita na unda tin un señor ta bira tankilener. Tin un auto ta bin tur dia, drei yena e señor su kas ku stof. E ta grandi. Pero Mas di famia Breiteny. Mas di famia Breiteny. Pero e no tin un fundashon di parha, e tin plaka, e señor ta biba. Humildemente na tankileinde, pero señora si bo ta biba na Tierra del Sol, e ora e fundacion di para ta sali pao y bisa no, hopi stof. Pasobra ei tin placa. Claro, ei tin stof. Los billetes. Pero fe tempo mi ta mucho bo pasa ei tras, semper tin stof. Tin mas caminda mi por, mi por bisa e fundacion mas caminda na Aruba, hopi caya na Aruba cu tin stof. Anto bo ta bay corte bisa hues no, E kos ki sere ta bai caminda leu pasobra ruman tin nan. stof. E kos ki bai hopi leu pasobra aki rato nan ta bai para kinan riba boulevard nan ta bisa di huma. Awor ta turista bo ta brincando kinan no turista bo ta brincando awor e meu hotelnan Dios. ku ta sponsor e fundashon awor ke nos koe e plaka di boso. Pa bai bringa e men un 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 actividadnan p'e turista. It's too good to be true. Poco dia un amigo di a pone riba Facebook, mester cera aeropuerto. Ma bai wak, mi ta ki pasa bo? E di no, paso avion a lanta ta tin un bird strike. Anto mañan e fundacion ta bisa e e avion no ta mata parha. Awor di cera aeropuerto move. Move otro caminda pa e ora avion lanta Nan no dal den para, pasobra e fundashon ta rabia. Mi ke men e ta zona chistoso, pero e kaminda ei bos ta kanando. Guinness of Record. Sí, i nan bo ta kanando bai ku e. Den pueblo. I i siman pasá a tin un, no, siman pasá no, e djasabra ultimo tabatin un evento di Kamara di Komersio na Sint Regis i einan e. Mi amigo Omar Stifler shuei den un di su disertacionnan como panelista papiando riba turismo, paso atrobe yen hende ta bin hunto pa mester permiti a bin un a bin un un ex director di di Tourism Bureau di Boneiru cu eynan a regla cu na Boneiru tin solamente un crucero pa dia. Bisa con e locura Sí. E ta kere e partido cu a bin cune tem hasta per eleccion. Pero nan a bin cune e ke men no Pasobra nan no por handle. Nan no por handle. Un so. Pero ta bon pa medio ambiente, ta bon pa tur cos. Pasobra nan a bisa Pero el a bisa tambe den cua aña, den cua aña el a bin cune no wor ke años Si pasa. Hulanda cria nan no por haci coy. Awel el a bin djasabra na Aruba pa bisa cu mester stop cu dos, tres, cuater crucero pa dia na Aruba, mester bin cu solamente un. Ke men ta bin un guy di Boneiru bisa nos na Aruba, un crucero so tin, paso e e hotelnan no ke, ken no ke, anto mi Na wak Sint Maarten cuando un crucero ta yega pa dia? Ah, bai Sint Maarten bisa nan. Si, cinco, seis. Awor nan a bin bisa mi, ey, pero e nan bisa e ko, anto mi a bisa si, anto nos bai aeropuerto bisa dikon nos mester tin bintidos vuelo pa dia, bai na dies no. Bai na dies Bai na menos. dies, anto riba ta kita Dikon bitar tin tanto, personal. dikon tin tanto hotel na Aruba? Ser un par no, ser un Anto par. hopi hende ta perde trabou. Pero esei ta e diskushon ku tin na Aruba. Tur hende ke Abi nan papia, sabi. no, nan ke papia di otro industria, pero no di nan. Papia di esei. E Airbnb ke papia di hotel, e hotel ke papia di waf, e waf ke papia di, Externalisashon no siña mesei. ke papia di aeropuerto. Anto Omar Stephens yu e lanta el a bisa e hendenan di dip sinta aki den, pasobra tin un par di ambtenaar di dip sinta aki den. Aruba ta bebouwd pa een derde deel. Tin twee derde deel mas forbij. Sí, sí. E di, pero boso no ke laga e bai, paso boso tantu yo cuida Joana cu Lagadishi. Pueblo ta keda sin cas, muchanan yong ta ta lanta, un tin un hogar, no tin un caminda pa traha un cas. Paso no, akinan tin dos choco, tres Lagadishi y tin cinco buladijfi. Anto e hendenan a cuminsa hari y ripara cu nos mester keda un balans. Berdad si ta, y mi ta di acuerdo cu Un balans entre naturalesa, medio ambiente y desaroyo economico. Un tempo ta sinti cu desaroyo economico bay cu full e balans. Ok, nos a coy mi sa cuanto por ciento e pais ki haci parke Arikok, conserva. Nan a bay asina leu cu segun mi nan ta laga UTV, ATV core den tampoco. No, no. Den parke Arikok. No, no stop mas tempo. Y jeep tambe despues. No, jeep no, jeep Awo no. jeep si. Auto, vehiculo, so, Por. vehiculo cu no ta UTV, ATV por drenta. Ok, ke men ya ta haciendo hopi esfuerzo pa pa tin un balans, ok, tin un balans. Pero e pueblo tambe tin ora di bisa bo, no more hotels, pero Airbnb si ta ok, pasobra mi tin ku hür mi kas. Ke mehor i nos mester bai e diskushon ku nos tur. Nos tur tin ku sinta huntu bisa, pero aki nan a organisa un evento, nan ta invita tur hende, anto esun ta papia riba e otro, anto mi a gosa mi amigo Omar Steve, el a bisa no awara. Boso ke duna verkaveling pasobra boso a kuida yuana ku shoko. Pero rumannan, nos tin ku kome. A final di luna, e tata mester yega ku ku pan riba mesa pa su señor ku su yunan kome. I si ta turismo tin, nos no tin gas ainda, nos no tin petroli, ta turismo nos tin. I ban mesa, ban regulá. Pero no bin bisa mi, mi tin ku hasi kiko, mi por hasi mas, i i i no krea tampoko un esfera manera ku turismo ta malu. Turismo ta percura pa nos tur come y bebe e pais. Esey aki nos ta biba. Anto mi a caba Ronella Cruz na Aruba Tourism Authority un par di luna aña caba mi tin awe mes as we speak el a tira un speech un rato pasa Diesunor na Argentina organisa pa e revista Forbes. Anto e ta un panelista pa papia con turismo Ku naturalesa ta topa den otro i kiko tur Aruba ta hasi, el a sali bisa nan, Aruba no ta e ehèmpel perfekto, pero nos ta trahando hopi duru pa nos por yega einan. Anto el a papia riba tantu kos ku nan ta hasi, kiko tur nan Pero a bo sa ko, ki kos hopi be ke nos men ta nos ta tende bezig hopi, si. si, pero wak, hopi be bo ta, tur e ta por papia, pero no ta tur. No ta nifiká ku ta tur tin un opinion ni un vishon. Echo ta ku nos a mira den siudatnan grandi tambe. El a sosodé na Hermana Ichtranan tambe, kaminda ku dado momento bo mester bai traha kas. Den e trahamentu di kas na e pueblo na Kòrsou i na Boneiru ta tin momento ku bo ta tene yuana sierto kaminda, bo ta tin choko sierto kaminda, bo ta tin vários, pero bo por muda nan tambe i nan den otro área. Bo ta komprendé? Ke men esei no ta un kos ku no ta posibel, pero si nos keda pará riba e punto sin sa nunde kòma ta, anto e ta bira un problema si. Pasobra ora hopi hende ku no tin kualidat akua, ku no tin konosementu di materia bai mete ku nele, anto e kos por sali for di man i bo ta den diskushon aki inútil. Buska un stadsbioloog, buska un stadsbioloog, anto lag'é e duna bo un rapòrt ekológiko kon ta wanta founa i i flora den evenwicht, anto ta kos ku por realisabel. Pero ora ken ku ta, kua ku ta, papia ki ora ku ta, anto sin un mishon, sin un vishon, anto riba ta e ku kos ta brua pió ku aros moro, aros bruá manera nos ta bisa. Aruba ta bisa aros con coco. Aros con coco. Aros con coco, Mientras si. tanto laga nos skucha kiko e mandatario mes tin di bisa pasobra el a reuní ku Un of mas grupo di UTV. No, basta grupo, djabièrnè. Djabièrnè ka pasa. Nan a yega na un akuerdo of no? Mi no sa, awor ku mi ta bai tende for di mandatario kiko i kon a para ku e asuntu aki i kiko ta bai ta e siguiente stap pa e asuntu aki tambe. Bueno, ta asina ei ku nos a wòrdu informá ku e kaminda wòrdu será i nos, en todo kaso na Justisia no ta na altura di esaki. Nos a papia ku e koleganan di Openbaar Werken i a informá ku basá riba e reglanan stipulá den ROPV tin sierto áreanan ku no por wòrdu usá di e forma ku e lo tabata wòrdu usá último tempunan aki i p'esei a bai over na ser esakinan. Tin un bèrdat mas komo di menasa di un kaso kontra di Land Aruba pa mantené e reglanan stipulá. Sin embargo, nos a kombersá dus ku e kolega di departamento konserní i a yega na e konklushon ku mester stipulá e ruta. Ta asina ei ku na e momento aki, anke ku lei ta bisa ku bo por hasi uso di dje, kon bo tin ku hasi uso di dje, no ta muchu kla ainda kiko ta e kaminda ku bo mag di usa. Anto nos a pidi nan pa stipulá esei, pasobra pas ora ku esei tuma lugá, e ora nos lo bai over na handhaving. Nos a na e momento kinan no por no por handhaaf pasobra ku no tin duidelik un kaminda stipulá. Echo ta asi ku ta ta. Permití pa usa e áreanan aki, pero mester usa nan ku koutela. Men no por abusá, no por hasi di mas, pero si bo stipulá e ruta i si bo yega na palabrashonnan, bo por hasi uso di e áreanan aki. Nos a papia ku e siman ku bo a puntra ku esnan di e departamento, òf sòri, esnan ku tin e UTV-nan, ku tin e aparatonan aki, ku ta usa el e komershal, pasobra ku e departamento di transporte ta bai over di esei. I nos a hasi un apelashon tambe riba nan pa nos keda den diálogo pa nos yega na un final. Kaminda ku tur hende por hasi uso di e áreanan aki pero mas safe posibel i mas responsabel posibel. I mas sinti kompreshon di nan banda tambe. Pero tambe tin un kaso den korte, kiko nos ta spera? No, loke ku nos a komprendé ta ku tin un organisashon ku ke lanta un kaso kontra Land Aruba pa forsa Land Aruba pa tene su mes na loke ta stipulá den e lei. Pero mi ta kere ta importante pa nos yega na otro sin ku tin un kaso pasobra ku nos a mira algun kaso ultimo temponan aki kaminda ku si bo no Hasi e kosnan manera ku ta, ku bo ta haña bo ku por ta ku un kaso ku ta bini ku un kos kompletamente in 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 komo bisa in komo bisa ku bo no por ehekutá. No no neseseramente abnormal pero ku bo no por ehekutá. Anto bo ta mira tambe hopi bes Land Aruba ta wòrdu menasá último añanan akinan òf menasá no Land Aruba paga hopi dwangsòm den último tempu mi ta haña un kos sumamente lamentabel pasobra ku e ta kosta hopi sèn ku ta bai direktamente den saku di hendenan ku no tin òf organisashonnan ku no tin ningun benefisio of no tin eigenlijk ningun derecho riba dje, pero simplemente pasobra ku land no ta den posishon pa a kumpli ku sierto kosnan ku e dwangsomnan aki ta wòrdu butá, nan ta wòrdu nan ta hopi haltu mi ta haña hopi bes i e risiko ku bo ta kore tambe ta ku ora bo hasi esaki nos a mira e susedé tambe ku tin hendenan ta bira sabí i nan ta kise komo un verdienmodel ku nan ta krea un negoshi dor di keda demandá land kada bes no pa nan por kobra plaka den dwangsom i e ta un e ta un desaroyo mi ta mira e ta tuma lugá na Hulanda, mi a mira lawai over akinan tambe pero mi ta haña un tendensia sumamente fastioso. Ya, awor esnan ku no solamente esnan ku ta komersialmente ta hasi us dje ruta aki, e lokal ku tin su rancho i ku e otro lokal ku ke dal un buelta rònt, ki mensahe menes tin pa nan? No, mi ta kere ku nos a palabrá i nos ta warda awor kontesta di nos koleganan di di Openbare Werken, sorry, pasobra ku den e reglanan ta stipulá e leinan ku gobièrnu mes a pasa. Esei ta e problema hoy bia ora bo ta pasa lei, anto sin ku bo tin e kapasidat pa por atendé kuné, bo ta pasa lei i bisa ku tene aki nos ta bai tene un kaminda ku hende por kore, anto Mester kore riba e esaki di un forma ku tin impakto ménos grandi riba naturalesa. I si bo no stipulá e ora unda e área di kore ta, bo ta haña bo ku bo ta kore risiko ku un dado momento òf hues ta stipul'é pa bo òf ku nan ta demandá bo. Anto esei ta loke. loke a pasa awor aki, pero mi ta spera ku den e simannan òf dianan ku ta bini nos por haña klaridat riba e pida aki ku hendenan por kore. I mi ta konsehá tur hende ku ta hasi uso di airnan aki, us'é trankil. Mi sa ku nos no por kontrolá tur hende, nos no ta bisa tampoko ku semper ta turistasnan ku ta ku ta kousa e problemanan ku nos ta mira tin bia den e areanan aki, pero mi ta hasi un apelashon na tur hende pa bai trankil, anto e ora ei e ta bira mas fásil pa por operá tambe sierto areanan ku ta serka di naturalesa. Departamento di Transporte Públiko no por kontrolá e otro UTV-nan i ATV-nan ku ta koriendo rònt ku un A-nummer? No, pasobra ku e no ta prohibí pa kore ku un A-nummer. Si bo tin un UTV bo mes privá, bo por kore kuné ku un A-nummer. Pero no ta siendo negoshi. No, loke nos por kontrolá si ta e negoshinan. Nos por kontrolá si tin hende ta hasi mal uso di e tipo di A-nummer, pero nos ta bisa bo no ta solamente riba UTV, nan ta hasié riba outo, nan ta tin un un free for all grandi riba e tereno aki i anos ta preferá tòg pa tur hende ku ke hasi negoshi pa nan hasi petishon pa un un vergunning. Pakiko? Pasobra ku UTV's ku ATV's no ta bai ordená mas, ei tin un stòp riba dje. Pero si ta un veewagen, bo si hasi bo petishon pasobra ku e ora ei bo ta garantisá sierto norma di kalidat ku ta wòrdu stipulá ora ta trata di di outonan di hür òf outo ku ta hasi negoshi kuné. Pero tambe bo ta redusí bo bo risiko pa aansprakelijkheid, no? Pasobra si bo hür outo a anto algu a sosodé bo ta kore risiko ku bo ta kore ku tur e gastunan. I mi sa ku tin hende ku a pèrdè tur kos. Ta motibo cu nan a bay verhuur auto, anto despues e a causa accidente y a resulta cu nan no ta sigura. A bira exactamente un or mas diesshete minuut, ora exacto kinan den studio pa fina cortesia di Colombian Emeralds. Aeropuerto pasa tin un problema. Aparentemente bo mes sa, ora bo tin CBP cu US Immigration, bo ta na nan merced tambe tin biaha. Anto ora nan ta hoon baha cantidad di hende, pega tur cos y bou nan. Nan ta, bo no bisa nan nada tampoco, no? Pasobra nan ta rabia tambe. Ke men, Ka tin yen rei ba. Rei di hende ku ta bai Merka mester pasa US Immigration ku CBP. Kos ta tranká, nan nan gewoon redusí nan personal i awor ki tur kos ta pega. Anto, i bo no bisa nan nada pasobra nan ta mane, nan ta manda. No siempre vuelo pa sali awe pa Merka? Tur dia. Tur dia tin vuelo pa Merka, Tur dia. ruman. Tur Awor dia tin vuelo pa vakantie Merka. kuminsá. Ke men Esaki tambe ta un situashon, Patrick, ku mester duna atenshon. Nan a yama nos pasobra i m'a mira e later, m'a haye riba mi, no haye riba mi telefon, m'a haye riba, bon, m'a haye riba mi messenger, no riba mi WhatsApp. I kinan ta bisa ku e ta bisa asina aki, Bon tardi, mi ta un yu di señora Rasmijn ku haya un haya kanser i a bai Colombia riba un fundraising ku el a haya ku Cocoloco. Mi no ke yega te aki, pero wak kon nos ta wòrdu tratá na Aruba, un persona ku ta kobra bijstand di su diesshete aña ku a hasi un fundraising pa e por bai buska su salud i pa motibu médiko mester keda kas i nos departamento di bijstand ta mand'é un message awe esta ayera ke men e departamento di asuntu sosial ta mand'é un mensahe i i unda ta mustr'é ku ta stòp e ta bisa aki mata boso ke mata mi ruman Aruba unda nos ta bai nos yu di teranan semper tin wòrdu perhudiká e muhé ta luchando pa su salud shownan please wak e abuso ku ta wòrdu hasi na Aruba e ta bisa asina aki bon dia señora Rasmijn el a manda mi e loke nan a bisa departamento di bijstand a mand'é departamento a disidí ku bo bijstand lo wòrdu baha El a brua kinan si. Te ku suma di 435 florin pa e pago di juli 2026. Asina ku bo regresá Aruba, bo lo mester presentá na e departamento di prueba di bo fecha di regreso. Mi mama no tin trabou, e no tin manera pa gana plaka, awor su budget ku el a bai Colombia a pasa su limit pasobra e tin ku hasi mas tèst i keda hopi mas dia i gobièrnu òf Sociale Zaken a kita mas ku mitá di e bijstand pasobra e no ta na Aruba. Mi ta puntra di mi kurason si por papia un tiki di esaki riba e live i mi ta kere ku mi ta kere E bijstand di e yunan a kòrta. Di e yu. No di e mama. Aparentemente e lei di bijstand ta bisa ku bo mester ta na Aruba pa bo kobra bijstand. No ta paga Bijstand pa Godfried biba na Hulanda. Pero e bai e bai vakantie ruman. El a bai Colombia, e bai Hulanda un poco, el a bai Colombia. Ta bon pero el a informa nan of pa awor parse ayer mi a mira riba e Facebook di Ivo cu minister Mervin White a bisa la nan a bai prensa prome despues nan a bai sega dje. Ha bo sa con duro ta bo haya nan? Anto awor ke me awe tin afspraak cu nan. Ruman bo ta haya nan, bo ta haya nan y ora bo yega bo sus kantoor nan ta tuma informacion. Nooit meer. En ta yega bo ta haya respuesta nunca mas. Pero un ta kinan un ta gobierno ki so ta tur. Mi tin un pregunta. E señor aki, el a haña un medisch uitzending? El a wòrdu mandá No, dor un no, instancia? no. Riba su mes, riba propio kos bay. No, si tabata un medisch uitzending, e tabata un otro... Sí, ja. No, e ta un otro ACV situashon, te e ta un regla. otro situashon. Pero asina mes, e, e, e. Bo kijk door de vingers. Mi men e kwatje pico florin ta bay. Aspecto humanitario mester por un rol aki dan. E bay vakantie, e bay pa su mama. Y el lo bin bek. Pero e punto ta, un kos si mi ta haña pasobra mi ta tende aki ai den varios skina ku mi ta sinta bebe kòfi tambe, ku tin sierto problema na sierto ministerionan pasobra tin hende ku ta konsehero òf tin sierto hende ku mester fur un beleid uit, pero nan mes no ta bini for di e kuna, no tin ekspertisio pa hasiel. Pasobra si bo kohe un persona pone, por ehèmpel, ku no ta tékniko na un deelweg e no sa kuende hasi trabou. Si bo kohe un persona ku no tin konosementu di materia sosial, por e sosial sa kende sa kende trabou, si un hende no tini un don di maneho den salubridat públiko, bo pon'é komo konsehero di un minister, e no por yuda e minister tampoko. Esei lo por ta un di situashon. Asina mi ta komprendé. Pero ban wak. Mientras tanto bira un or mas 21 minuut. Djabièrnè último speed tin vários hende a bisa sí pareu. Dienst Burgerlijke Stand en Bevolkingregister Censo a konfirmá ku djabièrnè último dia 26 di yüni 2026, 26, 6, 26, tabata un dia èkstra okupá den kantidat di seremonianan di matrimonio na Aruba. Un total di nuebe pareha a kontraé matrimonio na Censo. Riba un dia normal e kantidat di bruid ta muchu ménos. De facto na Censo nan ta pone un solo ceremonia pa ora den e sala di matrimonio den edificio conoci como Stadhuis. Tradicionalmente tur ceremonia oficial ta tuma lugar den edificio di Censo mes. Masha poco sa haci excepcion pa bay casa un pareha na un sitio remoto. Mayoria peticion ta pa casa canti lama y esey sigur ta un sitio no aproba. Meimei di e nuebe ceremonia di matrimonio tuma lugar tambe un bruid di un pareha di mesun sexo. Partikular ta ku e propio direktor di Senso Sivil, Meester Sharin Luidens, a ofisialisá e matrimonio. Ta dos persona ku e konosé bon pa hopi aña. Mas ku djis un matrimonio, pa Luidens, esaki tabata un momento masha emoshonal den kuadro di e lucha ku parehanan di e mesun sekso a hiba pa yega na e momento di inklushon i rekonosementu aki. Nos isla ruman Kòrsou Na nos isla ruman Kòrsou e apetit pa kasa tabata hopi mas ku na Aruba. Un total di diesseis pareha a kontraé matrimonio djobièrnè último, un rèkòrt pa Kòrsou. Mester menshoná ku tabatin turista tambe ku a skohe pa kasa na Kòrsou riba e fecha memorabel aki. A raportá ku dies seremonia a sosodé na Kranshi i seis seremonia tabata na un otro sitio. No tabatin matrimonio di e mesun sekso e dia partikular aki na Kòrsou. Sa Scott bo ta kòrda un kantika tempu bo tempu ta bisa Ban Boneiru, ban Ban kasumbe, kasumbe. ban Boneiru, ban bibumbe. Esei tabata un kanshon ku e a bira popular den dékada setenta ora Skerry Arends, Defunto i Los Caciques a inkluyé den un pòtpuri di kanshonnan krioyo. Pero ounke ku lo bo kere ku na isla di Flamingo tin mas interes pa kasa, dia 26 di yüni 2026 tabatin solamente tres matrimonio ku tambe ta mas ku normal pa Boneiru. E fecha ta speshal pasobra e tin un patron di tripel seis, bintiseis, seis, bintiseis. Den numerologia e number seis ta representá amor, famia, armonia i kompromiso. P'esei hopi hende ta konsiderá esaki un fecha hopi apropiá pa kasa. Vários kalènder di Panjang i Muhurat di e E hindú ta indiká ku 26 di yüni di aña 2026 tabata un fecha faborabel pa kasamentu. Sin embargo, e mihó momento pa e seremonia dependé di e fecha di nasementu di e pareha, e lugá kaminda nan lo kasa i e orario di e seremonia. Pasobra e fecha ta fásil pa kòrda, 26, 6, 26, i hopi hende ta konsider'é un fecha di bon suerte. Ta tabata di spera ku e sala di kasamentu na senso, lugarnan di fiesta i otro proveedornan di servisio di bruid lo tabata hopi reservá. No tin ningun registro ofisial mundial ku ta konta kuantu kasamentu ta tuma lugar riba un fecha spesífiko manera 26 di yüni 2026. Kualkier sifra lo ta solamente un estimashon. Pues basá riba estimashonnan demográfiko mundial tin mas o ménos 42 miyon matrimonio anualmente. Esei ta nifiká un promedio di aproksimadamente 6,5 mil bruid pa dia. na nivel mundial. Sin embargo, 26 seis 26 ta un fecha úniko i fásil pa kòrda dor di e repetishon di e number seis. Hopi pareha ta skohe fechanan asina, meskos ku a pasa dia 22 di febrüari di aña 2022 òf dia 10 di òktober di aña 2010. P'esei ta imaginá ku e kantidat di bruid e dia ei lo tabata mas haltu ku un dia normal den hopi pais. Pa loke ta trata kasamentu na Aruba, no tabatin muchu kambio den interes pa matrimonio na Aruba e último añanan aki, ku eksepshon di aña 2022, di akuerdo ku e resumen anual di Senso Sivil, un di e poko departamentonan ku tin un resumen i ku ta publik'é. Na aña 2021 a registrá 402 matrimonio na Aruba. Na aña 2022 e kantidat a oumentá te na 500. Pero a baha atrobe na aña 2023 pa 464 bruid anual. Na aña 2024, e ultimo resumen disponibel a raporta cu tabatin 415 matrimonio registra. Pa por contrae matrimonio mester ondertrouw prome na censo y e pareha tin un aña pa casa despues. Ke men ta contento di mira bo kinan, ke men abo no ta un di e nuebenan cu a contrae matrimonio na Aruba. No, nos ta biba den otro esfera, ora bo pasa den tanto trayectoria, bo tin estin tanto vluchtduren, bo pasa den estin tanto teremoto, temblor, orkan, cu nos ta celebra divorcio tambe na Hulanda. Awendia tambe. Nos ta celebra di divorcio. Si, mi wak el a bira popular ki banda tambe. Si, free like a bird. Free like a bird. Solamente bo tin paga tino cu nan no dal bo cu airsoft. Plats! Pone bo cu stop di bae, stop di bula. Godfried conta nos, abo ta awe mente na. Felicita un brother na Bonaire aki hombo. Laat mi felicita un brother te Ex na diputado, Bonaire. ex diputado. No, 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 un amigo di mi, un amigo di mi. Ta di fiesta awe. Conta cu nos amigo ex diputado. Ah, si, no, e ta, e ta, e ta, e ta. Mi Aruba mi traha, el a priminti que ta bin traha un wey sopi. El a bin traha un wey sopi aya. Cu mi caya otra vez na norte ya? Eh, Esmeralda. Den Esmeralda mi traha un wey sopi pa nos saborea, pero te El a baha, awe. no? El a baha como, como Eilandstraat. Sí, el a baha. El a drenta na Mart. Awel, El a baha. E, e, e cushina di Esmeralda ta warda bo, anto nos tur ta bin den e van di Buchi Kunuku, Jairo Evers, cu tambe ta Cuatro, boneriano cuatro, di cuatro. Noord Saliña, nos tur lo yega. Pero cabri, cu cabrito di Rincon e ta bin afo cu cabrito di Saliña. Na Aruba lo coy un banda mes cu tin cu ta come come cualke neishi di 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 di. Anto e guy ki ta hala bo un funchi cu keshi den Na ordo. Ah, si. Si, Co si, completo. si. Pero laga nos felicita awe Alcides Clemento ambo. Alcides Clemento nos amigo di Boneiru. Anto e ta haci diesnuebe aña awe pero den gobierno. Ke men trahando den gobierno. No kere ke tin diesnuebe aña. Ke men e tin diesnuebe aña den gobierno. Nos ta felicite awe ku ora bo a traha duro. Preparando pa ora ke haci cuarenta aña e bay cu pensioen. Ke men ainda bo falta 21 aña pa bo bay ruman. Y y ya bo sa manera ta cambia edad di pensioen aki por ta bo tin cu traha un tiki mas ainda. Alcides Clement nos ta felicita bo awe cu bo cumpleaños cu bo aña di servicio aya na nos hermana isla Boneiru. Isla di Flamingo. Mientras tanto mañan ta dia dos di juli ta bo dia Godfrey, dia di Kòrsou. Pero un grupo di parlamentario a bai ayer a gaba, dos dia prome, pasobra bo mes sa. Nan bai celebra. No, e dag Calvert ta conta, no mas largo mihor. E anda por tene mas reunion ke koni. Pero awe mi amigo Edward Pieters a bai bishita e amor di nos bida na Kòrsou, Zus di Plaza. El a bras'é, e di manda un manda un kuminamentu pa Patrick ku Speed pa mi. Ke men. Zus Ta pensé ora bel Eduardo en bora papi, tabata No. mane hanshé, tabata comiendo. E ta comiendo, e ta Eduardo. comiendo, e ta comiendo ke mes pereps ku snijboontje nan. No, no, jambo mester come nan Jambo, ku seka. kadushi, seka Ku nos zus, no. amiga Zus di Plaza. Saludo Zus, pronto nos ta seka bo na Kòrsou. Misa ki dia si, bo nos ta inventá un dia pa nos bin bishitá bosnan i Zus djawo kaba i Edward tambe huntu ku nan i henter e delegashon parse ku ta mitá parlamento bai Kòrsou speed masha hopi mes. Si, mas tene, ma pasa Niun dal, mini- niun ma minister pasa no dal bai. koffie na parlamento, nan tabata mitar so tin, berdad? Niun minister di Aruba no bai, parlamentario so bai pa celebra dia di Kòrsou mañan dia dos di juli. Mañan ta dia di Kòrsou, pero awe ta dia di Madeira. Dia Si. Madeira. No Pinocho. Ah, awe ta dia Madeira. Você de Madeira. No, no, de Madeira es Pinocho. No te acorda tempo Madeira ya? es Pinocho. Bueno, pero awe ta dia di Madeira tambe. Laga nos felicita tur e maderensenan, entre otro mi mama y, y, y mi famia cu Cu ta mayoria toch? Mayoria di Aruba ta maderense. Maderense. Nan a bin Aruba hopi Mi amigo aña nan prome José cu da, m'a nace. José da Silva tambe na Kòrsou. Ribeironan di Centrum Supermarket. Tur ta di Madeira. Prome cu m'a nace. Renato. Prome ku mi a nase na Aruba, na Aruba mi a nase, mi mama yega Aruba ku mi tata kaba. Ke men, mi tata bin prome i mi mama bin na karera su tras. Ke men, perdé. Ante ora ei, Sí. ante ora ei, aki nan a kasa, anto nan aki nan a traha un Ken. Yama Nelson Speed Andrade. Anto Sí. e ora ei, Ken, bo tende? Ken, Un Ken, tambe, sí. tambe, tambe. Ante Respet, ora sí. Aha. ante Sí, ora sí, ei, aha. esei ta e loke mi por bisa bo. Sí. Mi ta acorda temporada nos a bai school cu varios di muchanan portugues pero tambe esnan libanes no, manera Barutnan etcetera etcetera y bosnan tur bosnan generacionnan prome a bini y nan a settle down den comercio kinani. Bo ta tin nan den plantacion, toconan, supermercadonan, mesun cu na Corsou tambe. Aki nan no, aki nan ta barikaya. Sí, pero bo ta hala basura na Aruba. Nan ta hala basura. Tempo ku e maderes na yega Aruba, nan ta traha riba truck di chupa pos, anto di chupa. Sí. Sí, anto tambe nan tabata nan ta hala basura den klep. Diferente portugues tabata hala basura den klep. I nan ta kore, i nan ta kore e e truck palo friu. Palo friu. Ku tingeling. E tempo ya e Rubiano tin bergwensa di hasi trabou segun nan e no ta trabou pa nan. Pero na kaminda Tur hende ke hasi awor. Pero e, e, mi ta mira ku integrashon, E spiritu integrashon. tata ta bisa ten tres colores. Den tres, ten, ten de tres colores. Tres colores. Ten de tres colores. E palo frio ku tres colores. Ma Ten pa konta, tolto. ma konta, ma konta mi amigo eh, Ronnie Wicks. Ronnie Wicks. E storia aki na Madeira, em, siman pasá. Ma konté tene, brother. E, e, esaki ta storia kon Patrick a nase, no? Anto, ora ma konté, el a hari. Digo, e storia ki ora kontá tambe, aki tambe na Madeira, Mas o menos 20 aña pasá ora ku Ah, nos 2003. 2003? 23 aña pasá. Ah, wel, 2003 kaminda ku e tempu ei, ami ku Andin Baker, eh, Mike Eman, eh, derde a bai no? Benny Sevinger, Benny Sevinger. nos tur a bai pa, pasobra nos a bai papia riba ultra perifériko. E tempu Ah. ya na Madeira. Un dia ku boso bai Madeira, no pa kritiká, pero ruman, E lugar ei ta bunita, e lugar ei ta limpi y no tin criminalidad. Ma mira, hopi filmacion pasobra mi tin mucha hombernan, amigonan di antes y pasado, famia di Ribeironan, da Silvanan aki tambe, cu a emigra bay bek, no? Nan a bay cuminsa negoshonan. Pero mi no hay chance di bishita nan ainda, pero mi ta mira potret di, parse cu de ora bo ta bay den seronan ariba nan bo tini un naturalesa tremendo, flora cu fauna, e ta subtropico. Uno, bo no ta perde nan, bo no ta perde, esey ta uno, tin Tur tipo di sign tur caminda lugar ta turistico, hopi turista europeo, aleman, frances, hulandes, tur e hende avion ta bula yen, e lugar ta limpi limpi, infrastructura bunita bunita, lugar ta berde. Nan come hopi pisca pa come. No pa no pa no pa no bisa mi bay biba na Madeira, bo ta bisa bo con e lugar ta y kere mi e la na mi gana di bay bek. Como ta bula? E aña aki. Mi ta a bula Amsterdam? Aruba, Via Amsterdam. Portugal? Via Portugal? No, Of ah, no, Spanje? bo bo bula via Portugal, pero amo bula Aruba, Amsterdam. Despues paso mañan ma koe avion mainta trempan y avion e vuelo ku Transavia, tres ora y 50 minuut di Amsterdam pa Madeira. Rechtstreeks. Straight. Sí. Straight. Sí, pasobra tin vuelonan ku ta pasa Portugal ku Spaña. Prome, Sí. ma pasa Hema prome, dan mi pan ku rookworst. E rookworst di Hema. Tremendo. Sí. Anto Ke djesei. mòster riba dje. Despues mòster ku ketchup, anto mas Bo dema ta subi yen, avion. bo ta yen e ora kaba. Kompleto. I mas hende ta gust'é. El wors. Aeropuerto a caba di emiti e relato cu Spito ta papia ora di dje, Passengers may experience longer than usual wait times at both US departures and non-US departures due to reduced immigration processing capacity and temporary e-gates system disruptions. Jesus. Yo. Double trouble. Aruba Airport is working closely with immigration and all airport partners to help manage passenger flow and minimize delays wherever possible. We kindly ask you for patience and understanding as we work together to ensure your journey continues as smoothly as possible. Thank you for your cooperation. As Aruba smoothly Airport as possible, pero mi tin un problema, si mi ta kapitan di un buelo, ma ku mi a bula akinan, mi tin di refuel akinan, aki mei ora mi por sinta warda di e bosnan si pasobra mi ta haña problema ku mi flight coordinator. Avion ta para. Avion ta para. E piloto para, no? No, e flight coordinator, mi tin di bula sin flight coordinator pasobra mi ta haña mi ku problema. Mi ta kòrda manera mi wòrdu informá dor di hende ku sa, por ehèmpel, un mei ora di un avion ku lanta ku vertraging, por kohe un vuelo Mid Atlántico un be tres kuart di ora kosa 42500 pa bo refuel atrobe pasobra bo ta para ku motor sende. I esaki te kos si ku bo bira un problema pa esnan ku tin di bai lanta buelo, e pasaheronan. E avion no ta warda, avion bo bai laga nan. Asina mes. Pero hermano, awe dia di Madeira, pero awe tambe ta un fecha hopi special pa loke ta e historia di sclavitud. Si, historia di sclavitud. Emancipacion. Si, ka persegui nos den e colonia aki di Curaçao en de onderhorigheden temporada ei, dor di e kolonisadornan, prinsipalmente esnan ku a kolonisá pa mas tempu largu tabata ta hulandesnan di West-Indische Compagnie. Nan ta di Oost-Indische Compagnie ku a bai saka produkto for di parti oost di Oost-Indië, nan ta di West-Indische Compagnie. I riba e ruta sigur di West-Indische Compagnie, Oost-Indië tambe, pero den un kantidat ménos, pero riba esun di West-Indische Compagnie nan no tabata ta buska produkto so ku tabata salu i sierto kruidennan riba nos islanan i e parti aki di hemisferio. Pero tabata trese katibu tambe. For di Ivorenkust un tiki mas pa oost di Ivorenkust nan saka varios kantidat di sientos di tribunan, no rasa pero tribu di personanan di koló i sklav pa sklavisá nan a trese nan aki nanai riba nos islanan. Mester bisa pa loke ta islan di Antias, Aruba ta esun ku a konosé ménos, pasobra ya kaba ta tini e indog indígenonan akinan kual tabata indjannan i hasi uso di nan, pero tòg bo ta mira ku despues tòg algun persona di koló, esklavonan, no a bini solamente via di Kòrsou, pero a bini tambe via di kosta norte di Sur Amerika i esakinan tambe a wòrdu usá komo esklavo. Na ai dia promé di juli aña 1863 mester bisa e kolon e kolonista hulandes a disidí di abolí e temporada aki, e tabata esun huntu ku Inglatera ku tabata e último parada di rei pa e abolishon akinani i e ora e katibunan aña nan liberashon. A dura un temporada di transitorio, si di alrededor di dies aña, pero awe ta rekordá e dia aki. I gobièrnu di Aruba mester bisa a deklará e dia aki ku un dekreto komo un dia nashonal. El a tuma su tempu, pero Minister Mike Eman a konta nos na e sitio kaminda e seremonia ke tuma lugá na Zeaport, patras di e konferensha, sala di konferensha di Zeaport na Renaissance, kon esaki a desaroyá. Pa nos ta hopi importante ku e petishon aki a bin tambe for di un base hopi amplio den nos komunidat di asosiashonnan, fundashonnan ku tin hopi hopi aña ta purbando pa haña atenshon pa un momento di reflekshon, un momento di konmemorashon ku e parti aki di nos historia a tuma lugá, momentonan ku personanan ku tabata biba den nos pais no tabatin libertat. No tabata wòrdu tratá ku dignidat, no tabatin rekonosimentu pa e kos di mas básiko ku un siudadano tin na momentu ku Dios pone riba e tera aki, ta e libertat pa pensa, libertat pa biba, libertat pa ekspresá su mes i pa no wòrdu oprimí. I pa nos ku e momentu aki a duna nos un dia spesífiko pa konmemorá nashonalmente, Ta un peticion cu a bini y nos a sintiele na curason y den Conseho di Minister nos a aproba pa e dia aki ta dia nacional di conmemoracion di emancipacion pa nos por recorda kico a pasa pero tambe crea e sociedad mas husto, e sociedad di respet, e sociedad caminda cu cada ser humano ta worde aprecia y admira. i ku e sintido di amor próhimo ta prevalesé den nos relashonnan. I esei ta algu ku awe mi ta kere a reflehá tambe den henter e seremonia aki. Señor Mike Godfried Eman, Minister President di Pais Aruba. E Minister di Husticia kende Señor Arthur Dowers a duna su opinion pa loke ta trata e ceremonia aki y e dia di awe dia prome di juli. El a compara si e temporada di sclavitud cu loke ta a continua mihor dicho ta pasa den e mundu hudisial i ke mes komo inhustisia ta yele konfrontá kuné, kual ta e trafikashon di ser humano di hende, mensenhandel, manera ta wòrdu yamá den terminologianan hurídiko. No, mi ta kere ta un kos di humanidat, no? Mi kere tin hendenan ku ora nan tin sierto poder, nan ta usa e poder ku nan tin pa prey riba e hendenan ku ta ménos fuerte, mas débil, hendenan ku ta den posishonnan mas difísil. Lo bo mira ku tin hendenan ku tin un tiki mas sabí ku nan lo usa nan forsa pa nan trafiká nan òf hasi mal uso di nan di nan. I loke ku nos sa ku loke a sosodé den historia tambe no solamente e ta importante pa loke ta aspekto di prevenshon di mensahandel, mensensmokkel, pero e ta importante tambe pa realisá ku e límite di krueldat di hende ta hopi ta hopi hopi grandi no. Tin hende ku no ta ria pa hasi daño na otro hende si nan por saka un probecho finansiero for di dje. Waar het om gaat ta mayoria parti ta pa un hende ta saka un sierto satisfakshon, sea ta dje personal òf finansiero, for di e trafikashon, e uitbuiting, e abuso di un otro hende i e limitashon di otro hende su derecho i su libertat. Tene kuenta ku asta awendia nos ta mira ku hopi kamindanan na mundu ora ku tin sierto problema, na manera bo ta mira awor aki un problema ku tin na Venezuela sumamente lamentabel, lo bo mira ku tin gruponan ku ta bula lanta i ke hasi uso di un oportunidat asina aki pa nan por ehèmpel por bai ku por ta muchanan inosente i bai asina por trafiká nan. Tene kuenta tambe ku tin hende ku ta karga. E kos aki a forma e historia di hopi paisnan na mundu i ora bo tende e mester ta papia di verdeel en heers, kòrda ku esnan ku tabata tin e poder e tempu ei a usa antropologia, e kolonisador, antropologia esta studia e pueblonan akinan pa nan zet nan op kontra otro, verdeel en heers, anto bo ta mira esei ta hunga ainda den hopi paisnan, hopi hopi kulturanan kaminda ku tabata tin hopi hende ku a wòrdu tot slaaf gemaakt òf ku a wòrdu dominá dor di podernan kolonial, no ta bai solamente si ta tin esklavo òf no, pero ku a wòrdu dominá dor di e podernan kolonial ku nan a usa e antropologia aki pa dividí. I bo ta mira ku hopi di e paisnan ainda ta e kone bo ta mira rastronan di dje. Nos ta bon den laga hende dividí nos anto pa nan reina. E titular di hustisia señor Dòkter Anders Meester Arthur Dowers. Pa loke ta e plataforma cual a bini ta bringa pa e reconocimento ki bira uno oficial di parti di gobierno aki na Aruba, kende ta señora Cyril Jackson y señora Shirley Keynes, nan ta di opinion cu dado momento e lucha aki ta uno cu a hiba pa años, mester bisa, pero ta contento si y ta agradecido pa e reconocimento aki hoy en dia na Aruba. Tokante e desaroyo na Hulanda, mi tabata na den e kuna di e lucha pa e rekonosimento di promé di yüli. Mi ta forma parti di un organisashon ku ta Landelijk Platform Slavernijverleden, bou e liderazgo di dòkter Biekman. Anto dje tempu ei kaba, esei ta bintisinku aña, ku nos a brin ta lucha. pa reconocimento di dianan conmemorativo. Un ta por ehempel e estatua na Oosterpark, esey nos a percura p'e, anto e establecimento di Ninsey, LPS tambe a percura p'e. Anto fe di inicio nos a set in pa prome di juli ta un dia di conmemoracion. Awor, señora, awe tabata un dia, mester bisa, bastante emocional. E acogida cu bosnan aña di parti di gobierno y tambe di e comunidad, con bo a experienci'e? Awe el a bira hopi emocional pa mi, pasobra tin biaha nos ta conmemora, pero tambe nos mester tuma un tempo pa pensa cuanto di nos famianan di antepasado a muri. Ta 12 miyon hende a muri awor a registra. Miyones mas. Ku a muri ku no ta ta registrá, ku famia awor a separá, nan no sa na unda nan ta. I awe ta un dia spesial pa pensa, pasobra pensa un di su metanan den promé ta pone e dia nashonal, pa rekonosé un dia nashonal. Esei miembronan ku ta representá direktiva di e plataforma aki, e parlamentario señor Gino Gulu. E nomber Gulu a bini den e dokumentonan ku despues a bai buska na Centraal Historie Archief i Archivo Nacional ku e nomber aki, e fama aki ta prosedente for di un rasa, for di e grupo di famia Gulu ku a bini for di Ivoorkust tambe. Na grandi el a bini a esaki i nos a kombersá ku señor Gulu ken ta parlamentario di Partido Futuro den parlamento aki na Aruba. Mi mester bisa ku mi tabata sa ku nos famia Gulo ta bin di e desendiente di sklabitut. Esei ta danki na un tanta Betty ku a traha mas ku bintisinku aña na Biblioteka Nashonal aki na Aruba i e semper a konta nos den famia, den subrinonan, subrinanan. ku nos ta desidiente di Afrika, awor di esklabitut i i semper nos a pone hopi atenshon den famia pa ku esei i esei tambe mi mester bisa ku danki na tanta Betty mi mester bisa ku a bin ku mi sa ku mi ta desidiente di e parti aki pero di un parti spesifiko di Afrika ta di Ghana dus di Ghana i esei mi ta kere ta algu ku awe nos ta para keto i na dje i mi ta kontento ku gobièrnu di Aruba a pone un di yüli komo un dia pa nos konmemorá e parti sklabitut aki i tambe pa nos por sigui e añanan ku ta bin keda. Para keto na e un di juli aki pa asina keda konta nos historia i mi ta kere ku nos mester bai un volgende stap awor aki ban den e schoolbankennan, ban na skolnan, skolnan básiko, voorgezet onderwijs. Tin fondo ku Hulanda pone disponibel pa esaki, no? Sigur, i Hulanda pone fondo disponibel, awor ku ta ban sinta huntu ku tur e komishonnan ku t'ei aktualmente, ban sinta, ban traha curriculum pa trese kosnan aki na basisschool i voorgezet onderwijs pa siña nos muchanan di chikito, di edat hoben kaba pa sa nan roots. Esei ta Gino Goeloe, kende ta parlamentario partido Futuro. Na Hulanda el a wòrdu selebrá en grande. Aña nan a kuminsá na Amsterdam. Por bisa e sede kaminda a kuminsá pone preshon pa rekonosé e E falta ku Hulanda a kometé den e kaso kinan di sklabitut. E promé parti, e promé historia di genosido manera Ninsee, kual tabata ta e organisashon Surinameo kual despues nos Antiano tambe a afiliá na dje pa por haña rekonosementu kaminda algun aña pasá Su Mahestat Willem Alexander a pidi su diskulpa i dispensa pa loke antepasadonan hulandes a realisá. Awe na Amsterdam for di Stadhuis ta stopera caminda e burgemeester ta tin sede. Tabata tini manifestacion cu a cuminsa gran parti pa Sunameo Antillanonan cu a cana algun kilometer y a bay Oosterpark caminda nan tabata tini e bigispreki y egnani tambe bisa cu minister president y otro ministernan concerni y yega na cultura y tambe pa loke ta maneho di allochtono y otronan tabata presente pa a duna e ofrenda floral na Oosterpark kaminda tini un monumentu pa rekordá e sklabitut, e temporada di sklabitut. Pero den otro siudatnan tambe kaminda tin hendenan ku ta e nasatenan di e esnan ku a wòrdu sklabisá òf a hasi nan sklavo, ta bira por ehèmpel Rotterdam, Groningen i otro siudatnan manera Almere tambe i Tilburg i otronan tabata tini e konmemorashon aki aya na Hulanda. Nos tambe ta bin di esclavitud. Sí, correcto. Sí. Tambe nan ora nan a aboli, anto e van Pascal a a Resalta. A bin padilanti. Na bin padilanti. E aña ei nan a inscribi pa me Abo scucha mi, Pascal mesa bo te fam, Pascal mesa bo te fam, pasobra tempo aya bo mesa anda scucha un ko pone kiko ta. Bo sa Ami semper kere ku pa mi tata ta bisa mi ku Pascal ta deriva di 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 tur e ku e pash Pas, tur ta huntu. Aha, aha, un famia. Pero despues ku Archivo Nacional a saka e famnan, anto e tempinan a saka ku kora Bikker, si ku mi Helder. Pascal ta Pascal. Si. Awor bo sa Pascal ta Pascal. Pascal i e ta deri el a wòrdu inskribí e aña ku nan a abolí sklabitut. Ke men ta gaat ervan uit ku ta famianan ku ta ta esklabisá. E historia ta ku tin vários di e doñonan di e kunukunan, e plantasjenan, bo konosé plantasje kinan, tabata mas bien E persona tabata bin traha akinan e hasi otro tipo di trabou ku no tabata den kunuku pero riba kaya etcetera etcetera pasobra no sostien tambe den kas als als slaafknecht esei. Pero si bo mira den plantashonnan na Surinam, plantashonnan na Kòrsou e ta ménos pero bo ta haña ku e doñonan di kunuku tabata duna e hendenan chèns pa nan por a usa nan nòmber. Por ehèmpel mi konosé famia di ku tin plantashe grandi na Kòrsou ku ta famia Schotborg e Tata grandi ku tabata doño di e plantashi ku tabata ta e shon, ora ku e tabatin algun yu tambe ku tabata pafó di matrimonio ku e huisslaafenan, i dado momento ora ku a bin abolishon, e tabata Schotborg, e yunan paden hulandes a keda Schotborg, anto e katibunan, anto e otro yunan keda enfó a bira Borgschot, nan a dobla e nòmber. Bo ta mira seka surnameonan ora bo ta pabu ku un, por ehèmpel John Leerdam. E Leerdam ei ta nòmber, ta fam Di e di e no fam dje doño di tereno, pero ta e doño di e tereno ku ta e shon ku ta hasi nan esklavo na Surinam ta bin for di Leerdam na Hulanda. Anto e katibunan a haña nòmber di for di e siudat ke ta bini. Famia van Arnhem nan a haña nòmber di Arnhem ku ta un siudat tambe na Hulanda, pero e doño, e shon, ta bini for dje nan. Groningen, bo tin fam tambe Groningen, familie Venlo. Anto asina bo ta haña sigur den Surinam, na Surinam hopi di e hendenan ku haña e fama einan ta prosedente, e fama ta prosedente di e siudat di unda e doño di nan, e doño di e katibunan ta bini. Hopi tramentu di nòmber tambe tini ku a tuma lugá na Kòrsou, ku ta nòmbernan ku dado momento a wòrdu traha pasobra e personanan no tabata tini fam. Anto nan ta bai ta bai traha un nòmber. Esun a bisa Scott, bo a bira Bor Scott. Asina bo tin vários tambe ku. E nòmber at bòltu òf mester a traha. Nan mester haña un fama anto. Ya. Pascal tambe ta gusta bai Groningen pasobra tin un amigo, amiga ta traha aya nan. Mi sa ta ke, never mind kos ei. Never mind kos ei. E ta wak nos. E ta wak nos, e ta wak nos. E ta keda sigui. Bel keda sigui. Nos a drenta un dance un Ta dia. pasai ora mi a drenta, pasai ora mi a bai di bishita na Groningen ku primer minister, el a bai hasi un un trabou i bou nan anto El a bin mesora puntra pa boso dos. Sí. El a, el a sa ku mi tei, el a bin te na e, e Pablo e puntra. Pa dia e dunta dos step di lipstick riba e lip. Saludo Ta p'e. peha, ta peha su tips den casino, no? Bo sa, bo sa, bo sa. Pero permití un rato promé ku boso sigui ku e otro, pasobra segun mi ainda boso tin un parti mas di e parti di e emansipashon, esklabitut. Djaweps dos di yüli, atencion pueblo di Aruba, Atencion pueblo di Aruba! En conexion cu trabounan necesario pa mantene un suministro di coriente confiabel, e suministro di coriente lo wordo interumpi djaweps dos di juli di ocho di mei te cu tres or djatardi, ocho di mei di mainta te cu tres or djatardi dia dos di juli. Anto esaki ta bay ta na Yaburibari un parti, Moko un parti, Nuñe un parti, Fuerte, Kaya Tusa, Kaya Seida, Kaya Kanablum, Kaya Haniko, Kaya Franseblum, Kaya Binibini, Kaya Bembe, Kaya Balorian, Kaya Aratut. Ok? Anto tambe e Underground Services lo ta den vecindario di Hooiberg un parti, Cerro Biento un parti, Verano un parti. Si bo ke sa e lista eksakto di adrèsnan afektá, bishitá www.elmar.aw. I Elmar ta pidi boso danki pa e komprenshon, pasobra trabounan kuminsá tuma lugar pa asina evitá ku mañan mantenshon ta importante i Elmar ta zòrg pa tur esaki kana su kaminda manera mester ta. Anto Kooyman kier akòrdá bo ku nan tin e aksi di shòp Shen Florin, skucha bon, Kooyman, mañan djaweps, mañana, ay mañana djaweps, shen florin bo ta kumpra i bo ta gana un free Kooyman soccer ball, ke men un bala di futbòl bo ta haya regalo for di e Kooyman na momento ku bo kumpra shen florin, shen florin bo ta kumpra na. na Kooiman y bo ta haya un bala. E ta konta pa un pa persona si, no un pa persona. Ke men si bo kumpra tres shen, kuater shen, sinku shen florin, ta un bala bo ta haya. Mientras tanto nos ta den ambiente di mundial. Ta e momento pa bo sali subi bo auto. Yega mesora aye na Tropical Bottling su carry out. Pasobra e ambiente di futbol mundial ta Aye na Tropical. Sí, bo ta bai ayanan, bo ta kumpra dos kaha di chel i bo ta haya bo karchi hel. Kumpra dos kaha di tapa kòrá, bo ta haya karchi kòrá. I ora bo ta bai mira bo wega na un di e barnan, un di e restaurantnan ku ta poní ariba e pantaya aki. Ante ora e ta e momento ku na momento ku wega kuminsá, na momento. Momento cu e refri bisa bo, Wega ranca sali, e momento ei tambe bo por saca bo carchi cora, anto bo ta bisa nan, Nami un bucket di tapa cora cu seis cerveza den e ta bin, y of e carchi hel y bo ta pidi nan un bucket di chel. Asina e wega ta bay y esey ta e ambiente cu Tanto Balashi como Chel ta pone den Mundial di binti 26. Probecha pasobra e ta keda te dia Mundial caba. Asina ta, ya bo sa. Tambe shownan Wendy's ta warda bo pasobra The Baba Yaga Combo ta on. Si, e ta on. Bo ta haya bo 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 wrap, si, bo ta haya bo wrap, chicken tender wrap, medium fries y tambe un refresco tambe hunto cune pa binti florin. Probecha di esaki. Fiesta grandi ta bay tin, shownan. Fiesta grandi dia kuater di juli, djasabra awo, caminda tin cuarenta florin Pa prebenta y na porta 50. Akinan ban goza bida. Oreo! Y tambe Solo Banda Show, Mike's Super Disco. Na unda ta bay ta? E ta bay ta na Club di Sport Boys. Fiesta ta cuminsa ochor y ta caba tresor. E prijs pa ticket ta 40, awo y 50 na porta. I ticketnan ta obtenibel na Citgo Boulevard, Citgo Essoville. Bo ke mas informashon? 6 30 21 20. Esei ta e number di telefon. PKF, PKF, si! Abo ta, bo ta sinti bo mes menasá pa Departamento di Impuesto pasobra bo konan no ta na òrdu òf bo a faya un kaminda? Bai seke dòkternan di belasting ku bo negoshi. PKF. Nan ta yuda bo. Nan ta yuda bo ku bo finansas. Tambe nan tin servisionan pa advisory services, tax and corporate legal services, audit services, financial statements i kòrda bon ku PKF nos ta simplifiká bo finansa pa bo por konsentrá ariba bo éksito. Esei ta ku PKF 280 09 90 ta e number di telefon. Anto Nos amigo Alex Lambrinus ta on ku su hotdog. Bo ke sa unda e ta awe despues di kuator? Yama 747 7616. 747 7616 dilanti di Winter Garden. Kuator e tardi pa nor di mardugá. Aya na Sabaneta bo ta haye. Pasa libremente. I nos amigunan di Marina Pirata ta informá bo ku entrante awe Entrante awe, no awe o no, mañan, awe ta chance, si awe, entrante awe, entrante awe prome di juli, nan ta cuminsa habri for di dos or. Ke men ora bo caba di scucha Enfoke dushi asina aki, bo ta subi bo auto y bo ta bay Marina Pirata bay saborea bo cuminda. Bay busca bo cuminda, bay sinta come na Marina Pirata e cumindanan sabroso. Awor nan ta habri seis or mas, awor nan ta habri dos or. Bo por sinti nan dal bo biña, dal bo ke come, dal bo ke bebe. sin ningun problema na Marina Pirata. 585 71 50 ta e number di telefon. Um, Vrolijk Enterprises, airco di auto ta duna bo dolor di cabes? Bo ta biba cu mal beis pasobra bo ta core den calor tur dia? Awel e ora no ta problema. Vrolijk Enterprises ta cla pa yuda bo. Number di telefon, 741 28 31. Trese auto mainta, haye atardi. Esei ta e servicio di Vrolijk Enterprises. Tambe corda cu dia kuater di juli ta bay tin un evento special dedica na Luna Foundation. E ta 85 florin pa ticket di shete or pa dies or. Pa asina yuda Luna Foundation. Shete or di anochi pa dies or di anochi, Checkpoint Color, Na Oranjestad, 85 florin pa ticket, e ta inclui, e ta un, e ta manera un wine sip paint, paint supplies, koe bebe y tambe snacks. Tur ta envolvi, tur ta inclui den esaki. Oxi Plus, Botica Santa Cruz shownan, eynan ta caminda bo por cumpra bo Oxi Plus y haya extra sample y Awor ku nos a bai anunsiá ken ta bai gana e barbecue pit ku nan a rifa tambe. Oxi Plus ta bon pa preshon. E ta bon pa kontrolá bo sanger, bo triglicerides, bon pa suku, kontrolá e suku di bo kurpa, duna bo kurpa forsa. Tur esei ta bon ku Oxi Plus. Aru Parking kere akordá bo ku bo no mester lubidá di bin shop na Playa Trankil, para na kualke un di e parkeervaknan pagando na un solo parkeermeter. Ke mi ka splika kesaki? Bo ta bai, bo ta bin, bo tin hopi respondi pa hasi na playa. Por ta bo ta kere bo ta bin nuebor, bo ta keda kla te diesdosor, pa bo bai kas kucha enfoke. Awel e ora bo ta paga pa tres ora, bo ta hinga bo number di outo, bo ta hasi bo respondi den Havenstraat, bo ta sali ku bo outo ora bo kaba, bo ta para den John G. Emanstraat òf bo ta para riba LG. Smith Boulevard den e parkeervak. I e ta pagá, bo no tin ningun problema. Ta un biaha bo ta paga, e number di outo ta konta. Si e ta pagá, bo por para unda ku bo ta na kualke un dje parkervaknan blanko di Aruparking. Esei t'e. Lycro Engraving! Lycro Engraving tambe keda kòrda bo ku nan tin e servisio di fura kèlder ku tegel. Marmer, tur esaki, seis 99, 04 95. Seis 99, 04 95 ta e number ku bo tin ku yama. Hasi un kelder bunita, un graf bunita, ku marmer, ku tegel, evitá ku yerba ta krese rònt di dje. Tur esei bo por hasi ku Lycro Engraving. Santa Cruz 32 C Unit 4, esei ta unda ku bo tin ku bai si bo ta deseá di pasa personalmente serka nan. Primito Pest Control ta e raton matadó, flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto. Problema ku kakalaka, frominga, raton, djaka, no ta problema. Primito tei. i ta duna bo konseho tambe na momento ku bo yega serka nan i duna bo loke bo mester pa kaba ku e problema ku abo ta bibando aden pa motibu di insektonan indeseá. Hunter Security, Security pa hotel, pa banko, pa kondominio, pa evento, Patrol Services, Bodyguard Services, K-nine Dog Services, tur esaki ta servisionan ku Hunter Security ta duna e komunidat di Aruba. Yama nan awe na 741 0155. Na Sabaneta ta bai tin fiesta dia kuater di juli, ocho di di anochi pa un or di mardugá, kaminda The Fantastic i Reflection ku lo tei ku kantikanan di sesenta, setenta i eighties tambe. E ta bai ta un party kompleto na sentro di bario Sabaneta. Kentucky kier anunsiá ku nan mester hende pa traha dia dos di juli estra mañan di kuater di atardi pa ocho di anochi na MFA Santa Cruz tin un job fair. Abo ke traha ku Kentucky Fried Chicken bin serka nos, nos ta kresiendo i nos mester mas hende motivá i ku yen di energia pa bira parti di un team player, pa bira parti di nan famia. P'esei bo ta haya binti dia fakansi pa aña, bo ta haya un salario kompetitivo, bo ta haya un dia di bo hasi aña, bo ta haya pa haya pagá i liber. Tur esei tin. I five day work week for full time employees i tambe ta tin attendance bonus i tambe si bo ta puntual tambe bo ta haya bonus pa tur esaki. Kiben tur e konan aki abo por yega i participa. Alá lo por trae nan. Anto tende e big game bucket tambe ta e big game bucket tambe ta on shete strips Tri OG sauces y dos fries pa bintinuebe sinkuenta. Probecha y tambe bo tin e e all and feast cu ta diesinku pida galiña etcetera etcetera. Banco di Caribe ta anuncia cu bo tin e flexibilidad financiero pa disfruta di e temporada aki hunto cu famia y amistad sin ningun preocupacion. Financiamento pa tur bo necesidadnan, incluyendo drecha, renoba y haci bo hogar mas bunita cu tarifanan competitivo y pagonan mensual pagabel. Sinku dos tres, bintidos sinkuenta ta e number di telefon. Nos pensionadonan sta bon, tur hende a kobra kaba, mi no tene ningun keho. E siguiente ta aki trinta dia, 31 di juli ta e dia ku bosnan lo kobra boso siguiente plaka ku boso meresé komo pensionado. The Movies, pelikula i tambe futbòl ta on ketu bai aya na Gloria, wan por tambe bin partisipá i disfrutá di e Ambiente di futbol riba pantayanan grandi grandi. Esaki tambe mi ker informa bo. Awe, awe, importante, skucha bon, pone atenshon. Prome di juli, awe prome di juli, mi ker informa bo ku di shet or di anochi awe pa nuebe or, shet or pa nuebe or di anochi, MFA Paradera ta bai tin un enkuentro ku e orador spesialisá, urologo dòkter Petronia. Esaki ta pa tokante kanser na prostat, un topiko importante. Mañan dos di juli, atencion, ta bai tin un sekshon interaktivo, e tema ta Vaderschapsverlof. Vaderschapsverlof ta mas ku un kondishon laboral, ta un invershon den famia fuerte, paternidat envolví, bienestar di mucha i un sosiedat mas saludabel. Esaki ta tuma lugá dos di juli, shete di anochi, na Kas di Partido den Avenida Alo Trump. Bo opinion ta importante, huntu nos por kontribuí na famia mas fuerte i un futuro mihó pa nos muchanan. Nos ta preparando tambe pasobra The Real Deal ta bai ta on, kuminsá reservá riba bo kalender 28, 29, 30 di ougùstùs. I kampion tin bo biská, bai busk'é, awor ke nan ta habrí te ku tres or, pargo, nan tin pa bo piská kòrá di plato, nan tin filèt di piská, mulato, konofes, mahi-mahi, dorau, tur esei nan tin pa bo pasa buska di bo. Pascal? A bira dos or mas tres minuut, manera bo bisa, awe nos a kombersa tambe ku e Komité di Konmemorashon Pasado di Sklabitut. Señor Raymond Hernandez, ku ta direktor di Archivo Nashonal, a konta nos mas di e preparashonnan ku nan a hasi adelantá. Bon, ta asina aki ku ya kaba pa algun tempu nos tabata tempu mi ke ben par di aña ku nos a inskribí e dokumentonan ku ta parti di e pasado di sklabitut ku nos tin den nos archivonan i tambe na Biblioteka Nashonal. Nos a hasi un petishon na unesco pa rekonosé nan komo dokumentonan importante pa humanidat. Ku esei ta bini tambe na momento ku nan a wak e balor di e dokumentonan aki. Nos a haya sierto obligashonnan ku nan uno ta e konservashon, kuida nan pa humanidat. E di dos ta hasi nan aksesibel pa tur hende sa di nan. I di tres ta pa purba na atraves di e dokumentonan konsientisá hendenan di tópiko di pasado pero ku tin un relevansia pa e mundu djawendia. I mi por bisa ku na momento ku nos a bai inskribí e dokumentonan aki nos a topa ku dokumentonan ku ku tabata asina ban bisa deskonosí den un sierto forma ku nos no tabata tin konosimentu di nan pero ku diripiente nos a wak ku nan tin un balor agregá partikularmente pa loke ta trata derecho humano. Anto esei a pone tambe ku na momento ku unesco na binti 25 a tuma e desishon ku nan ta rekonosé nos dokumentashon aki komo algu di balor históriko i mundial pa humanidat. Nos a pensa ku nos mester hasi algu ku nente esaki ta e trabou ku nos a bin pa un dado momento hinka un eksposishon den otro i e ta basá Partikularmente riba dokumentonan ku nos a enkontrá, en den kaso aki ta un di nan ta na Biblioteka Nashonal ku ta Karta Capriles, pero na Archivo Nashonal tambe nos tin diferente dokumento ku ta duna bo un idea di kiko hendenan kon e Aruba dje tempu ei, 1857, ta ta biba den djele. Anto mene nos tin diferente leynan ku e tempu ei a wòrdu pasá, pero ku un dado momento nos ta ripará ku e leynan, ora bo lesa e dokumentashon, e leynan no ta ta wòrdu respetá manera ta. Anto esei a hasi ku un dado momento ta ta tin un grupo di siudadano ku a para pa e persona esklabisá, en e kaso aki un mucha ku a wòrdu masha maltratá mes, i ku nan a hiba esaki na gezaghebber. Awenochi nos tabata invitá, lokual ku a kai hopi na agrado di nos, nos ta hopi agradesido pa esei. Nos ta e organisashon ku a duna finansiamentu pa hasi e eksposishon aki posibel. Anto e motibu dikon nos a bai di akuerdo pa finansiá e eksposishon aki ta pasobra nos a komprondé e importansia di dje. E informacion nobo cu e ta duna ta hopi detaya pa pueblo di Aruba mira kico a pasa den su historia y e conexion entre e estado cu hendenan sclavisa tabata biba aden e tempo ey relaciona cu e derecho humano cu eigenlijk nan mester ta tin pero cu no semper tabata wordo respeta. Un anochi sumamente importante pasobra mayan Ta e dia ku nos ta kòrda, konmemorá, den sierto sentido selebrá emansipashon, liberashon di un tempu di esklabitut ku ta un página hopi skur den historia di humanidat, pero Aruba tòg tin su parti tambe i dor di trabounan importante ku Archivo Nashonal a hasi huntu ku Biblioteka Nashonal, huntu ku UNOCA, UNESCO a bin dokumentá e parti di historia aki, tantu esnan ku tabata doño di esklabo i tambe famianan ku no tabatin e libertat e tempu ei ku tabatin doño, pero tambe na e mesun momento bo ta mira den e historia ei ku tin un kombinashon ku famianan ku por tabata doño di esklabo. Despues ta meskla ku esnan ku den nan tempu tambe tabata personanan ku ta pertenesé na otro. I esei ta hasi ku e historia aki ta hopi importante pa nos por reflekshoná riba dje. A bira dos or mas ocho minuut. Te aki tambe nos sigui nos informenan. No, nos tin un poco mas, bueno, keda, mañana nos ta pasa esaki, algun desaroyonan cu tin rond di e suciedadnan cu tin rond di nos isla, mañana nos ta habi esaki nan y informa e comunidad di Aruba. Bai poco a poco, nos ta topa. Abo ta djaranson, no? Seguro. Un sunchi di dia djaranson, dia di tur curason. No, di Madeira. Dia di Madeira tambe. Otro, otro sunchi, un sunchi madeirense ta smak dushi. Awe nochi bo manda poco me carni e. Espetada. Espetada, nos ta tum'é, nos no ta bai pleita si bo manda espetada. Ok, no mi pasa, bo ta sende grill? Ta sende grill, okay. Grill tin. Bon, bon, bon. I a traha ku gas di Ecogas, ke men ta kaba. Ta, ta kaba nunka. Te mañana merdia, si Dios ke. PNG ta presenta Perfect Wash. Wash! Usa bo productonan preferi di Tide, Gain, Downy, Ariel, Dreft y participa pa gana placa cash, shopping vouchers of un LG dryer and washer. Marcanan superior cu ta laga bo paña limpi y olor delicioso. Cumpra dos producto di P&G Laundry y deposita bo recibo den e caha promocional den supermercado participante of WhatsApp-e. Sea bo ta usa Gain, Tide, Downy, Ariel, Dreft, Prepara pa gana en grande cu P&G su Perfect Wash Campaign. Bishita Facebook page di Compra Aruba pa mas informacion. Abo ta kla pa un deal kampion? Taco Bell ta introdusí su Game Day Bell Bundle, kuater five layer burrito bon yená ku Taco Bell su karni mulá, refried beans, Three cheese blend den un tortilla cu mas keshi. Un quesadilla, esun cu nunca por falta, steak of chicken, un favorito di tur hungadó, y un box completo di cinnamon twist pa cabicera e wega. Game Day Bell Bundle, obtenibel pa tempo limita na Taco Bell. Live mas! Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. I eating me Subway, all night and day. I eating me Subway, fresh every day. I eating me Subway, all night and day. I eating me Subway, me Subway. Drenta paden, traha bo pan, set bo berdura, meinta trempan. Bin bek anochi pa dal un pizza, promi mi bai dos cookie pa hiba. I walk in a Subway, fresh every day. I eating me Subway, me Subway. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Subway, eat fresh. Usando Oxyplus pa un aña caba, anto Oxyplus mi ta tin sucu, mi tin sucu, anto e tin dami bon ki sucu. Mi ta controla mi sucu, mane awe mes check sucu, sucu ta shen sinkuenta awe, te menen di ta hopi bon e ta. Te menen di ta dami energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes, sigur sigur.